Helo a chroeso I Lynebwy, cartref y Darllediad her am y tro. Gan fod y gwir dir yn chwarae adre heno ma, mae yn y fantol unwaith eto. Ond tybed, all Lynebwy ei amddiffyn am y 10fed tro. Gewn ni weld. Glynebwy sydd wedi dod I fanc i'r eglwys a maen nhw wedi cipio'r Darllediad her. Evan Lloyd, rownd y tu allan, cais o'r safon ucha I Glynebwy, Harry Rhys-Weldon. Mae yna le, mae yna ddadlwythiad, a mae yna gais, a mae Glynebwy yn rhigo pen y bont I ddarnau. George Parry, oddi ar I drod dde yn croesi, am gais penigam I gael pen y mwdwl ar y gêm yma. Glynebwy yn drech na nhw ym mhob elfen. Llanymddyfri yw'r tîm diweddaraf I drio cipio'r Darllediad yn Stadiwm Gymunedol CiNER Glass. Nhw yw'r tîm oedd Lynebwy giro I gymryd y Darllediad tymor diwetha, a dyma'r unig ddau tîm sydd heb colli eto tymor yma. Felly, dylse hwn fod yn un dda. A dyma ni, y Three Musketeers. Mae gen I Josh Turnbull ar y key guest wrth gwrs yn ymuno da ni. Rhaid Josh, o'n I sôn am y Darllediad her. Mae bendant wedi ychwanegu rhywbeth at y gynghrair yn dydi? Ydy, mae lan heno a bydd Llanymddyfri eisiau enll. Mae wedi bod rhywbeth gwahanol i'r tymor achos mae rhywbeth ar pob gêm nawr sy'n bynnag sy'n da fe. Ie, a Ricky, yn amlwg, yr unig amser maen nhw wedi colli adre Glynebwy yw erbyn Casnewydd yn y rownd derfynol, ond mae'r Darllediad ond ar gael yn y tymor arferol wrth gwrs. Felly mae hyn yn lle anodd I ddod, a fi'n siŵr mae dati lot o atgofion falle melys fan hyn. Dim lot o refelus, ond odi, mae blaenwyr mawr gyda nhw, mae dorf yn swnllun dros ben, a hefyd mae lot o chwaraewyr profiadol gyda nhw erbyn nawr sy'n gallu ware gêm tymor bach yn wahanol I beth ni wedi gweld Glynebwy ware yn y gorffennol. Ie, gwych, ond Josh, mae rhaid I ni sôn am Llanymddyfri. Mae nhw heb colli y tymor yma chwaith. Ti'n meddwl allan nhw ennill heno yma? Ie, mae pob chance da nhw, ond bydd rhaid nhw chwarae gêm agored. Sut mae Llanymddyfri eisiau chwarae. Mae llwyth o boes ifanc yn chwarae nhw, ond fi'n edrych mlaen I gweld Jack Davies a Tommy Lewis yn y lolwer. Os mae yna digon o lle, maen nhw gallu creu problemau. Dyna beth maen nhw'n wain. Maen nhw eisiau chwarae gêm gyda tempo, gêm agored, dadlwyth o bil mas i'r gwagle, a gobeithio bydd ni'n gweld na heno. Ie, gwych. Reit te, gadewch ni edrych ar y tabl fel mae'n sefyll. Mae'r ddau yma yn arwain y ffordd, Llanymddyfri ar y brig, ond mae gan Lynebwy gêm mewn llaw. Cofiwch yn y gystadleuaeth yma, mae pwynt bonus ychwanegol os ydych chi'n ennill o 15 pwynt neu'n fwy, felly pwyntiau llawn I Lynebwy. Mae yna dipyn o fwlch at ben y bont yn y trydydd safle, ond mae pawb wedi ennill o leiaf un gêm, heb law y pencampwyr Casnewydd. Gadewch i ni droi ein sylw at tîm Glynebwy, felly mae Sean Parry yn dechrau am y tro cyntaf tymor yma. Mae wedi bod yn cynrychioli Canada yn y Pacific Nations Cup. Chwaraeodd yn erbyn America, Japan, Fiji a Tonga ac yn sgorio yn erbyn Japan. Da iawn ti bwy. Mae Dorian Jones, mab Kingsley, yn ôl yn chwarae ar ôl bod yn y MLR yn America. Chwaraeodd I Lynebwy yn ei arddegau ac yn ôl yn y crys 10 heno ma. Mae capten y clwb Joe Franchi wedi enafu, felly Ian Morris yn dechrau'r safle'r bachwr. Fe sy'n ar frig tafel sgorwyr ceisio tymor yma gyda 4. Reit, draw at Owain Gwynedd nawr gyda dyn ifanc o'r dreigiau. Ie, dwi efo Owain Conk sydd dod allan o marfar yn y lein wythwr, nid unig Ebbw, y dreigiau ac ein wythwr tîm Danigian Cymru. Ges ti dymor anodd blwyddyn dwytha, anafiadau, salwch ag ati. So mae'n teimlo fod yn ôl ar y can yn chwarae I Ebbw tymor yma? Mae'n anhygol I fod yn onest. Blwyddyn diwethaf, jyst llawn anafiadau a just bach o problemau iechyd hefyd. So honestly, mae'r boys yn anhygol, so mae'n teimlo mor dda, I fod yn onest. A mae'r tîm, mae llawn hyder, di ennill pob gêm hyd yma, di chwalu pob eich blaenau chi. Sut mae'n teimlo fod yn rhan o'r tîm sy'n chwarae mor dda ar hyn o bryd a sydd ydych chi'n cadw'r momentum na fynd heddiw? Wel, dyn ni, I fod yn onest, dyn ni'n tîm mor agos, ar y cae, ag off y cae hefyd. So, just cadw fod yn agos a just eisiau dangos ein
ein gêm pŵer ni heno. A mae'r gêm bwyd yn bwysig iawn. Diolch am y sgwrs. Cedi nôl i gnesu fyny ac i ymarfer. A fel dwi'n gwybod yma yn Lynebwy, y gêm bwyd na'r sgarmes symudo sy'n hanesyddol wedi ennill. Dwi'n ni'n faint o gema yma anodd ei stopio unwaith yn cychwyn. 3-4 cais o'r lein tymor wythnos dwytha neu pythefnos nôl byn Caerdydd. Jason Strange fan hyn ydy'r brains tu ôl y cyfan. Jace, nice to see you. It must be easy being a head coach at Ebbw and things ticking along so well. You just kind of just keep them going, I imagine. No, we've had a really good start. Pleased, they're a great group of players to coach, and we've played some good sides so far in the league. And to have 18 points is fantastic, but we face a real tough challenge this evening. Yeah, maximum points from the first 3 games, which is fantastic. But Llandovery, they're going to be taking it up a notch again tonight. They're a good team. Bit of rivalry between them now, especially looking back to the semi-final last year where you came back late on to win it by a point. Yeah, we've had some tremendous battles with Llandovery over the years, and tonight will be no different. We've got a lot of respect for them. They play a good brand of rugby, and it promises to be a real good game tonight between 2 good sides. And we'll focus on ourselves, and if we play to our potential, we give ourselves a good chance. But that's all we've discussed really, is focusing on our top performance. Well, let's hope for it's a good game. Good luck tonight, and diolch am y sgwrs. Yeah, thanks very much. Thank you. Thank you so much, Jason. Ie, llwyth o frwydrau anhygoel yn erbyn y 2 dîm yma, Ricky, ond pan ni'n sôn am y tymor, efe dyma'r blwyddyn i Glynebwy? Wel, walle taw blwyddyn ma bydd y flwyddyn, ond mae rhaid i nhw cael cwbl o pethau. Mae rhaid nhw cael look, a mae rhaid nhw cael anafiadau, neu dim lot o anafiadau, ond mae rhaid nhw cadw'r ffydd fyd, achos dyw e ddim yn mynd i fod yn rwydd trwy gydol y tymor. Bydd cwbl o bympiau yn y hewl. Mae eisiau nhw'n gwneud siŵr bod nhw'n cadw at ei gilydd trwy gydol y tymor. Ie, gwych. A Josh, o'n i'n clywed gan Owen Conco fyna. Beth ti'n meddwl ohono fe? Mae fe'n dipyn o dalent. Ie, cafodd y cwbl o anafiadau blwyddyn diwetha, ond mae rwy'n dod dechrau tymor ma'n gwych. Mae lan top y stats pob wythnos gyda cario, taclo, mae'n mynd trwy twmpath y gwaith. Fel mae pac Glynebwy yn arfer wneud. A just pob clod i fe, just gobeithio gallwn nhw cario ymlaen. Mae'n dda i gweld bod un o'r boes y dreig yma yn chwarae a cael digon o profiad yn mas na pob wythnos a chwarae pob wythnos fyd. Ie, yn sicr, a Ricky, cwestiwn i ti. Ni gyd yn gwybod am gêm pŵer traddodiadol Glynebwy, ond tymor yma, diolch byth, fi'n meddwl mod i wedi symud i ffwrdd o hynna. Ie, o'n i wedi siarad am ei gynnau. Mae pobl fel Dorian Jones yn wario mas o'r un nhw. Mae fe'n dod llodrus gyda'r pel, mae gallu cico'r pel yn dda. A hefyd pobl fel Evan Lloyd sy'n wario cefnor heddi. Mae'n cico'r bel yn hir dros ben, ond hefyd mae'n gallu paso'r bel a mae'n dawnus dros ben at y llinell. Ie, ffantastig. Wel, a dyma cais anhygol. Jyst yn dangos y ffordd newydd o chwarae mae Glynebwy wedi dechrau tymor yma. Reit, wel, y tro diwethaf wnaeth y 2 gwrdd oedd yn rownd gyn derfynol llynedd. Glynebwy ath â hi 29 i 28. Dyma dîm Llanymddyfri bydd yn gobeithio taro'r pwyth yn ôl. Mae 5 scarlet ifanc yn dechrau heno. Dyma 3 ohonyn nhw. Mae Gabe Hawley yn dechrau yn yr eng flaen. Chwaraeodd ei gêm gyntaf i'r Scarlets tymor diwetha, ei gyntaf o 6 hyd yma. Mae Dylan Alford yn pacio lawr yn y ail reng, ei dymor cyntaf i'r Porthmin ar ôl ymuno o RGC. Mae fe'n aelod o garfan Dan Ugain Cymru hefyd. Ac yn y triol, mae Tommy Lewis yn dechrau ar yr asgell, ei gêm gyntaf o'r tymor. 21 cais mewn 32 gêm i'r Porthmin. A drych a pwy sydd wedi ymuno dan ni, Eiros, ti'n iawn, mate? Iawn, ie. Ie, gwych. Mae tîm cryf mas y ti heno. Ti'n meddwl fydd yn sialens? Ie, amlwg. Mae Glynebwy yn arbennig gytre, challenge enfawr o blaen ni. Ie, a mae ti wedi ennill 4 allan o 4 gêm hyd yma. Siŵr o fod chi'n hapus iawn dar dechreuadu'r tymor? Ie, hapus. Hapus y ffaith bod ni wedi cymysgu tîm i'n lan hefyd, lot o boes ifanc gyda cyfle. Ond un o, mae'n gêm enfawr yn ni, disgwyl mlaen yma. Eiros, ti'n siarad bod i boes ifanc, Josh Morse, Gabe Howley, y boes na, beth ni'n edrych i cael mas o'r boes na hyn. Lot o profiad ydy'r arfain gyda Berian a Jamie, ond ble mae'n dechrau gyda nhw? Yn gwmwys, mae gyngor yma rhoi cyfle i wario boes fan hyn, a i dod lan fan hyn fel Josh Morse, fel prop, a mae'n erbyn pac Glynebwy yn challenge fawr o fe, ond ni'n digon o derys bydd yn neud yn dda yno.
a ni gyd yn sôn am pa mor anodd mae fe I dod fan hyn. Sut chi'n paratoi am gêm fel hyn? Mae'n galed to, ond ni'n gwybod beth sy'n blan ni. Mae gêm cico dda dyn nhw, mae scrum dda dyn nhw, a mae sgarmes midol dda dyn nhw, so mae rhaid ni stopo fe. Wel, fi'n gobeithio bod chi'n lwcus heno te. Pob lwc, diolch yn fawr. Diolch fawr. A diolch am ymuno da ni. Pob lwc, Ros. Reit te, newn ni symud ymlaen I Llandovery, digon o Glynebwy. Mae rhaid I ni sôn am Josh Morse. Beth ti'n nabod amdano fe, Josh? Prop. Mae wedi dod trwyddo'r system, mae wedi cael cwpl anafiadau dros y blynyddoedd diwethaf, mae wedi dechrau tom yma yn dda. Bydd Ricky yn mwy o cyfnod gyda Ricky siarad yn beth mae'n gwneud. Ni'n chi gweld Josh fyna, mae'n grif dros y bel, mae'n dinistriol, a hefyd, phan mae'n gorffo fo, mae'n pwerus dros ben, a mae'n pwerus yn y scrum hefyd. Yn technegol na mae'n aeddfedu, a ni'n mynd I gweld hwnna heno, mae'n ware erbyn Adam, sy'n dechrau I Ebbw Vale. Mae fe'n profiadol dros ben, felly mae'n challenge mawr I Josh, ond fi'n edrych mlaen I gweld sy'n mynd ymlaen. Gwych. A Josh, ni'n sôn am sut mae Llanymddyfri'n hoffi tablu'r pêl o gwmpas. Mae Jack Davies a Tommy Lewis yn angen reidiol i'r sol yma o chwarae. Fel mae Glynebwy yn chwarae, bydd nhw'n cico bêl yn hir lawr y cae. Bydd hwn yn chwarae mewn I gêm Llanymddyfri, achos maen nhw eisiau nhw'n mosod o dwfner. A pobl fel Jack Davies a Tommy Lewis yn dod mewn i'r gêm. Bydd nhw eisiau chwarae o dwfn, dadlwyth o bêl, chwarae gloagle. A gobeithio gallwn ni gweld y ddau nhw'n cael gêm dda. Fi'n gobeithio am gêm dda. Dau tîm anhygoel. Fe mae rhaid I fi ofyn I chi, Ricky, na i ddechrau da ti. Pen ar y bloc, pwy sy'n mynd I cymryd â hi heno yma? Os mae scrum yn dala I pwysau unan, Llanymddyfri fi. Josh? A fi, os maen nhw'n gallu symud pac fawr Glynebwy rownd, fi'n meddwl bydd Llandovery'n ennill. Gwych, reit te, amdani. Felly, gewn ni weld pwy sy'n am ennill heno yma. Mae'r amser wedi dod. Cyntaf yn erbyn yr ail yn Super Rygbi Cymru. Amser a ymuno a'n tîmau sylwebu felly. English language commentary is available with Sean Holly and Josh Turnbull, Owen Gwynedd a Ricky Gessydd gyda chi yn y Gymraeg. Noswaith dda, a chys y cynnesu Stadiwm CiNER Glass, ac am gêm sydd ar y ffordd I chi heno rhwng Glynebwy a Llanymddyfri. Dau dîm sydd wedi ennill pob gêm y tymor hwn. Y ddau dîm sydd ar y frig, y tabl. Y ddau dîm hefyd, yn wynebod I gilydd yn rhwng gynderfynol llynedd fan hyn, efo Ebbw'n ennill o 29 I 28. Gornest hynod y gyffroes, lle regwyl mi oedd y porthmyn efo blaenoriaeth iach. Ar y sgorfwrdd ar y blaen, 21-5, ond Ebbw'n gwrthdroi y sgôr yn yr ail gyfnod. Felly nid yn unig mae'r ddau dîm yma, y gorau ar ddechrau tymor hwn. Maen nhw'n mynd ben ei gilydd efo digon a hanes dros y tymhora dwytha, efo 7 o'r 10 gêm dwytha yn cael ei benderfynu efo llai na 10 pwynt. I beth sy'n sicr, bydd y ddau dîm yma yn gobeithio codi tlws Super Rygbi Cymru ar y ddiwedd y tymor. Wrth ni weld Llanymddyfri yn dod allan i'r maes yn y crysau gwyn a gwyrdd. Ac yna yn anarferol o bosib y tîm cartra yn y crysau porffor a pink sy'n gobeithio cadw gafal ar y darian hern am y 10fed tro. Stadiwm CiNER Glass gymaint o gadarnle. Mae sawl tîm wedi dod yma a methu. Pe bai. Ebbw'n ennill. Llanymddyfri. Os enni, bynnag fydd yn ennill hyn yma, fydd yn mynd ar frig cyngrau'r Super Rygbi Cymru. Felly, mae'n mynd I fod yn noson fawr yn hynged y gyngraen mor gynnar ydi yn hymor rygbi. A torfiach yn cyrraedd yma. Felly gadewch ni edrych ar y tîm cartra. Mae Jason Strange wedi gwneud 3 newid i'r tîm a sgwriodd 9 cais yn erbyn Caerdydd y tro dwytha chwaraeon yma. Sean Parry yn cychwyn I gêm gyntaf tymor hwn ar ôl cynnwch yn ei Canada yng nghwpan Cenhedloedd Pacific. Ilia Morris a sgoriodd hat-trick yn erbyn Caerdydd yn cychwyn yn lle'r capten arferol Joe Franchi sydd wedi anafu. Mae Dorian Jones yn ôl o'r MLR yn America I chwarae fel maswr ac felly Evan Lloyd yn disgyn yn ôl I safle'r cefnwr. Ac I Llanymddyfri tîm ychydig mwy arbrofol yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru a mae Euros Evans wedi elwa orffwys chwaraewyr ac mynd yn ôl i'r wyneba cyfarwydd 8 newid y gyd. Captain Lee Rees yn ôl I arwain y tîm hefo Rodri Jones, Corey Baldwin a Tommy Lewis hefyd
yn ymuno ymysg yr olwyr. Mos a Hawley sydd yn 2 o 5 o'r Scarlets yn y 15 cynta yn bropiau ffres efo'r bythol wyrdd ar amryddan. Joe Powell yn disgyn o'r ail reng i safle'r wythwr. A'r dyfarnwr, dyna fo'n yr oren. Carwyn Sean. Gynt o Gastell Nedd fel chwaraewr. Ac dim ond ers blwyddyn mae'n dod i bod yn dyfarnu. Ac eisoes felly wedi cyrraedd Super Rygbi Cymru. Ebbw yn cychwyn yn chwarae'r chwith a ddeun. Eich wrth rycion gynnar yn anghyfreithlon. Side in 3-1. Ac ella You're fine, 3. yn dangos i awyddw i roi pwysa ar Lynebwy yn gynnar. Felly gadarnhau citiau chi ar lliwia. Ella'n anrhaddodiadol. Llanymddyfri sydd yn gwisgo'r gwyn, coch a gwyrdd. Y tîm oddi cartra. Lliwia digon tebyg i dîm cartra Glynebwy fel yr rheol, ond Ebbw yn gwisgo'r pinc a porffor heno. Gêm gicio di cyrraedd. A Ricky mae rai fi ddeud, dwi'n falch dod yma i Lynebwy adeg yma'r flwyddyn ddim yn y ddyfnach i fewn i'r geia pan mae'r gwynt ar glaw a'r cae yn fod i gyd. Fi'n credu mae un o'r tro cynta fi wedi bod lama, a sy'n mynd bwrw glaw i fod yn dig. Ond neis i fod yn ôl, mae gêm dyn ni ar o flaen i heno, fi'n edrych mlaen. Warren yn sleisio hwnna, sef at rasgell chwith, Lloyd, casglu'n ddigon hawdd. O rhedag cry a phwerus gan David Thomas yn pwmpio'r coesa. Fe cael ei blaenwyr, mae yna gyfle fynd yn llydan, bas hir yn ddofn. Ond ar ganfod, Harris. Blaenwyr y pod o drin ail sefydlu. Digon le eto, Ebbw. Yn barod rhaid lled ar y bel, mae'r dynion. Yn bendant yn mynd i'r sianel 15. Be at i fewn, yn ymestyn yr amddiffyn na. Llanymddyfri'n cystadlu. Ac yn cael y penderfyniad. Balls exposed. Ond Ricky ti pwyntio fyd, mae'n amlwg mae throniaeth Ebbw i ymestyn y cae na ffordd nhw'n chwarae. Ie, ti'n gweld y rifau gyda nhw yn y Sianeli. Y Sianeli wrth ymyl y ca. Ni'n gweld lot o lled gyda popeth maen nhw'n neud. Mae pob pas weddol hir. Fi'n credu fel neith y gêm mlaen, fi'n credu neith Freina mynd lot fwy dyn, achos yn ymffodus, fan mae'r pas yn hir, beth mae hwnna'n rhoi yw cyfle i'r amddiffynwyr dod mlaen a cael gwagle lawr. Ond i Llanymddyfri, mae'n nhw fod yn ymwybodol o hwnna, mae nhw'n rhedeg mas o dynon yn weddol cynnar. Mae'n Llanymddyfri stielwa. O dwy'n y bel ar y tir, y cic gosb yn rhoi cyfle i Cameron Lewis i daflu. I'r leins di gwtogi'n bach ffug i'r ffrent yn ôl i Lewis. Not straight. Yn troi y bachwr at y dyfarnwr cynorthwyol. Captain. Dydd y tafle ddim yn syth, dim ond. Option. Scrum called. Byddai'n diddorol gweld hwnna, i fod yn onest. Ie, penderfyniad ydy. Bydd ddim yn syth. Scrum wedi ddewis gan Glynebwy sydd ddim yn syndod ella. Nech ni weld eto. Ie, ella. Mae'n agos. Mae'n agos. Beth yw'r penderfyniad efo neidio ag ati yn y leini o'r fodi fod yn syth gan bod sy'n neud i neidio'r ochr? Dwi'n yn gwybod, holli blew ella dwi'n fyny edrych ymysgus. Sa'n rili siŵr. Fi'n credu taw y Llymano oedd i gael hwnna. O ddim gobeith y dyfarno gweld hwnna o ble oedd e'n sefyll. Set up left and left. Leave him come in. Let's go, quick reset. Yn hanesyddol dy'r Ricky fo pac cry cydnerth. Mae'n bwysig bod Llanymddyfri yn gynnar yn rhoi'r argraff, yn rhoi'r negeseuon cywir bod nhw'n gystadleuol. Mae'n bwysig dros ben i Josh Morse a Gabe Howley dod i digon o pwysau trwyddo'n gynnar i wneud siŵr bod Glynebwy yn ymwybodol maen nhw'n barod i cael y frwydr yna hefyd. Ond yn neud pethau fel yna Gabe Howley, mae rhaid i fe fod lot mwy eiddfed yn yna. Mae digon amser i fe paratoi. Mae'n cona nawr, sy'n eisiau cona, mae jyst yn rhoi cic osbant. Neu cic rydd rather. Felly, mae eisiau cael ei ddedrwydd wrthyn nhw. Mae'r boes yn boes proffesiynol, mae eisiau nhw biafio fel e. Cic dros y top gan Ioannis y gweld y gagler dal mynd wych. Mae yna gyfle pas tu fewn a thu allan yn opsiynau. Llanymddyfri ar y droed lain, ond mwyaf sydyn yn cael ei dymchwel am yn ôl. Ac Lynebwy, di troi sefyllfa bregus i fewn i
Sefyllfa amddiffynol cadarn. No, Lys! Llanymddyfri wedi sefydlogi'r sefyllfa'n troi'r blaenwyr. Cymryd i amser. Advantage. Ie'r kick-off yn dod dros y top. Adam Williams yn anghyfreithlon, felly cyfle i chwarae'n rhyd. Y gic letraws yn profi, yn adlamu. Ddim wedi mynd i'n llaw bwys yn y diwedd. Chwarae, tyma bach... chwarae twp, rili, gyda Adam Williams hwnna. O ddim eisiau neud beth nath yma. O ddim pwysau ymlaen, just codi nôl ar ei drad, nôl yn y llinell amddiffynol, a neud siŵr bod nhw yn y lle cywir. Ond yn lle nawr, mae cyfle Llanymddyfri cael 3 pwynt rwydd. Ond ni'n gweld myna, oes fel mae Llanymddyfri am ware. Maen nhw'n trial taflu'r ber yn bwyty, maen nhw'n trial creu y pethau bach. Ond ni'n gwylio mynd cadwch chi gyda'r rhif 3. Dim eisiau fyna o gwbl. Mae'n gwybod mewn o'r ochr, dyw e ddim mewn o'r gat, o tu ôl, just chwarae dwl, really. Ie, fel cranc o bosib rownd yr ochr hefyd. Ond i tî'n un, yn gyfarwydd iawn, a dim Llanymddyfri yn glos i'r garfan dal i fod. Faint sy'n colli fan hyn yn yr o'n gynderfynol a wedi brifo? Fi'n credu o lot yn siomedig yn y clwb, ond hefyd, o'n nhw'n ddiolchgar iawn o beth oedd y chwaraewyr wedi wneud am y 2 blynedd diwetha. Ond eto, mae'r boes yn gwybod fel i ennill, mae lot o'r boes yn di ennill y cwpan, wedi ennill y gyngrau. Pham di'n ennill, sy'n teimlo fel e. Ond pham di'n colli yn y fath wnaethon nhw yn y gêm cynderfynol, ddewna di roi llawer o los i nhw. Ie, yn ysgogi nhw tymor yma, y ddau yma wrth gwrs isio mynd ymhellach ag ennill Super Rygbi Cymru, yn ei newydd wedd. Gysadleuau sy'n ôl, mae'r ail dymor am y tro cyntaf ni hanes. Ac ar hyn y bryd, mae tîm Lee Rees yn fanna. Ar y blaen, diolch i gic-osb Iowan Hughes. Glynebwy dim, Llanymddyfri 3. Mae'r llinell yn mynd i fod yn ardal pwysig dros ben i'r gêm yn hyn o ein tro. Mae lot o meddiant yn dod o'r llinell yn dechrau gwych i Ieuan Morris. Ie, yn slic i'r canol, yn lawnsio ymosod i ganol cae. Yn hyrddio dros y llinell fantais. Mae Ethan Phillips. Dal i fynd yr un cyfeiriad. Yn dyn y pod o 3 eto. Y cymorth yna. Gwell gan Llanymddyfri. Yr amddiffyn yn sefydlog yn rhythro i fyny. A'r porthwyn tro yma yn ddiangen yn rhoi'r gig-osb i ffwrdd. Griff Evans ydi hyrun. Nôl am ail gyfnod efo Llanymddyfri ar ôl chwarae'n amthyl. I ni cael gwylio'r sgarmes neto. Fe nath Griff Evans cicio'r bel na ar bwrpas fyna, na'r gwaniaeth. Nath e cicio fe'r bwrpas. Gewn ni gael edrych. I'n trio clymu'r bel i fewn hefo'i droed. Ie, walle. Ond, a diwedd y dydd, oedd e wedi cicio fe? Diwedd y dydd, lein amddiffynol 5 metr. Sy'n gan Llanymddyfri Ebbw eto'n gywir i'r canol. Ddim yn cael hon yn ei llawer yn unlla. Ond i gesail y bachwr. Ieuan Morris, hat-trick yn erbyn Caerdydd. 4 am y tymor. Ond trio'i chrymahanu hi i'r ochr dywyll na'r olwyr yn ymuno. Dim ond un, os na 2 Cris Porffor sydd yn y tir agored. Y coesa yn pwmpio. Morris yn sgorio. Y mynedd gwych gan Ieuan Morris fyna. Bydd y lot y bachwyr wedi jwmp o bant o'r sgarmes myd o lot fwy cynnar. Ond yn y safle hynny, mae rhaid cael y mynedd. Mae rhaid sefyll a trysto'r broses i fynd trwyddo a cadw gwthio ymlaen, cadw'r sgarmes mydol yn sgwar. Hwna mor bwysig. Ni'n gweld fel un chwaraewyr yn y blaen, pobl fel Luke Garrett yn y blaen, jyst yn neud i gorau glas, jyst i clymu chwaraewyr mewn a wedyn creu lle i Ieuan Morris. Yn seicolegol, dwi'n gwybod mae Ebbw yn gyfarwydd iawn yn gwneud hyn i dima, ond yn amddiffynol yn seicolegol i amddiffyn, mae'n dipyn o ergyd mor gynnar â hyn. Ti ar y droed ôl, ti'n gofyn y cwestiwn, sut coplyn dyn ni'n stopio hwn?
fi'n credu bydde lot o sgwrsio nawr wrth mynd lan at yr ail ddechrau. Just, odi'r strategaeth na yr un iawn erbyn Ebbw? Na'r cwestiwn. Y gic yn dod gan Dorian Jones. Y gic yn gywir. Felly Glynebwy ar y blaen am y tro cynta. Ebbw 7, Llanymddyfri 3. A costi amball un eich yn gofyn. Pam bod Evan Lloyd ddim yn cicio? Wel, mae gen fo anaf i topi goes neu wylod i fol, hyrnia fach sy'n disgwyl triniaeth. Felly Evan Lloyd ddim yn mynd am y pist ac yn cicio. Felly un reswm yma pan bod dod i disgyn i safle'r cefnwr y bosib. Sy'n byd yn wath gofio, pan mae'n cico, o'n i'n cael lot o doler y top o cwrs. Ond blaen y droed i cael doler i mi, o'ch chi'n cicio'n gywir. A'r shin. Hold! No, don't go. Boes blach. Reit, Llanymddyfri. Mae'n bach o e, Joe Powell. Un ffordd mae'r wythwr o'n mynd. Syth. Dros y top, a mae'n gyflymder ar y bel. Mae Hughes fficio i gicio. Gwaith da, gwaith gwych. A rhywsyn i gilydd, Rodri Jones. Ar ei hôl i, ond... Tommy Lewis, mae'n anodd yn glir oedd yn ffigo i cael y cic trwyddo, oedd yn môr fflat. Os bydde wedi dal ei drad efo yna, bydde'r llawn na wedi mynd, bydde fe wedi mynd lot fwy dwfwn a casglu'r bel. Tommy Lewis yn siŵr yn un sy'n siŵr creu argraff hyn yma. Nhw wedi cael ei drafferthion efo anafiadau dros y tymhora. Rwy'n sy'n cofio chwarae goleg Llanymddyfri, blynyddoedd yn obyn hyn, ochr gamu arbennig o dda gen yr asgellwr. Roedd eisiau bach o le. Os i'n gwylio Tommy Lewis fan hyn, disgwyl pan mae fflat ma fe, mae'n disgwyl y gic. Os mae'n dal ei drad yma, mae'n dal ar pel a wedyn mae'n cymal yn cadw fynd. Peth bach, ond mae'n gallu creu lot o gwaniaeth. Lewis. At y cynffon, dyna welliant. Pelan. Rolwyr, symudiad i baratoi. Y bas ymlaen. Ac camgymeriad arall. Sy'n byd o wath i blaenwr mae'n aws. Yna i bachwr. Top of the pops yn y cefn, a wedyn pas ymlaen. Dim byd o wath. Chi'n weld eto, mi oedd hi'n agos. Ond oedd hi ymlaen. Gan Tommy Lewis. Ac oedd nhw'n lansio symudiad da doedden i ganol cae, oedd yn rhaid yr llwyfan i fynd eto. Mae'n gred i weld mor belled, mae'r ddoi tîm yn trio waren yn nhw. Mae game pŵer Ebbw ni wedi siarad lot amdano fe. Ond hefyd, mae Llanymddyfri yn mynd ato nhw. Mae'r game pŵer Llanymddyfri'n dechrau, ond fi'n credu os ni'n gweld mwy o'r pel nawr, fi'n credu bydd un cymal weddol syrthiol a direct i ddechrau, a wedyn maen nhw'n trio ware. Sa'n gweld nhw'n mynd i'r ymylon yn gynnar, o beth i chi gweld mor belled. A deg dweud, wrth i ddechrau fan hyn, mae'r cae mewn cyflwr da iawn, dwi'n gwybod ni'n gynnar yn y tymor. Ni'n siŵr, nwedig mewn ceia traddodiadol fel hyn, lle mae'r tîm yn gallu bod yn drwm. Mae arddull chwarae tîma yn bendant yn newid fo mae'r tymor yn mynd i flaen. Mae'r gallu i chwarae'n llydan hyn yma, gan bod y cae yn slick, yn gyflym, yn gadarn. No, mae rhyw ddeifis, dwi'n gwybod ni'n jocio amdano peth yn gynharach. Wel, eitha pel yn bell eibio'r rhif deg. Na, mae fe'n ymharu lot o'r ffordd ti'n ware. Fi'n cofio chwarae Llanymddyfri blynyddoedd, wel, tuag at y diwedd, really, a fi'n cofio cael sgwrs gyda Iris Evans, a o'n i ddim yn cael lot o lwcyn i ware. O'n i'n meddwl, da ni'n bod ware bob wsnoth, a mae pob chreu yn meddwl hwnna. Ond y reswm ges i oedd sy'n mynd i dechrau bwrw glaw to, a bod ti'n ware pan bydde bwrw glaw. So, mae hyfforddwyr yn newid y ffordd maen nhw'n chwarae. Horses for courses yn oedden. Rhywbeth fel la, a hefyd, mae'r hyfforddwyr yn newid y ffordd maen nhw'n ware. I ble maen nhw'n ware fyd, os bydde ti ar 3G yn rhywle nawr, bydde'r paratoi yn debyg iawn i heno. Ond fel ti'n gweud, mynd un yn mis Ionawr, hollol wahanol. Dyma ni, Rodri Jones. Codwm i wyneb, bod i'n meddwl troed, sowdwl i wyneb. I drwy'n a dyna'r canlyniad. A mwy pet nawr. Mae'n drwy'n o syth o'n ni. Bydd i wedyn Gemma gydre, bydd i'n rhoi lot o maldod i fe, no doubt. Ni siarad Rodri Jones wedyn, chos mae'n weld fel enw cynta ar y tîm bob wythnos. Mae wedi chwarae bron neu dros 200 o gema i Llanymddyfri sydd yn record anhygoel.
set. Mae e just yn solid. Owain, dyw e ddim yn neud dim gwachau. Mae fe'n gryf. Cwstwm Ebbw yn neud beth maen nhw fod wneud. A dyna y clachan canu a lawr y canol. Mae'r wythwr yn mynd. Conker dar i fynd. Yr wythwr wedi mynd yn ddyfn i fewn i'r 2 ar 20. Ebbw ar y droed blaen. Y gic drwad. Y ras ymlaen. Pwy sy'n ennill? Y lein. Ond mae'n dod yn ôl at y kick cost. Ond mae dyna chi... Mae chi gyhoeddiad gan Pac Ebbw yn chwalu Llanymddyfri. Mae Ieuan Morris wedi gwneud job gwych ar Cam Lewis fyna. Cam Lewis lan yn yr air yn cael ei dynistrio gan Ieuan Morris. Mae rhaid i fe mwy cryf. A yn safle fel yna, mae'r llawr yn ffrind i fe. Mae rhaid i fe fynd fwy isel. Mae fe'n boi byr, cryf, mae digon dawnus i wneud e. Un o'n cyngwerydd a Pryn, Ebbw yn yr hanner cyntaf yn mythu'r ystlys. Mae'r bel dal yn fyw, Evan Lloyd. Yn llawio Tommy Lewis i'r ochr. Yn ddyfri, yn trio neu niwsans i hynna'n. Bel ar yr hanner. Mae yna wagle allan yn llydan i'r dde, ond ar hyn o bryd ar o fentrwm ar y bas. Griff Evans yn un dda, mae'n dal yn lan. Odi hwnna'n sgarmes midol? Mae eisiau ref gael o sgarmes midol fyna. Oedd digon amser fyna i gael o fe. Gic uchel felly. Yn rhy bell, y marc yn cael ei alw. Hughes, dim am fentro. Dyna'r profiad ni'n siarad am. Dim hasti, dim eisiau. Dod i drod ar y bel fel peldroedwr, really. A jyst cymryd i'n amser. Mae'n teimlo ar hyn o bryd bod Llanymddyfri cael ei siclo chydig bach. Fo'r sgrym na, ambell i lein ddim yn gweithio, camgymeriadau bychan. Profiad sy'n seclo unwaith eto. So, wedi cychwyn y dda, yn y 10 munud dwytha yma, pethau ddim yn chwith. Cic gwych. Ond fel ti'n gweud, Ows, mae'n gred i blaenor i gweld y maswr jyst yn cymeryd anadl bach a jyst cymeryd hoi a jyst neud yn siŵr bod pawb ar yr un tudalen. Mae fe'n peth pwysig dros ben a adran chwarae ble mae profiad yn neud na i chi. Ond dyna oedd yr ymateb o'r gic gan Dorian Jones, y profiadol di chwarae allan yn ymwneud eitha, di chwarae'r dreigia, di chwarae sawl clwb proffesiynol arall. Mae'n mynd i fod yn brwydr wych rhwng fe a Iowan. Trwy'r nos, fe ddoi nhw'n ware at ei gilydd a trial cael un lan ar ei gilydd trwy'r nos. 7 call. OK, let's go. Rhifon gywir yn y lein. Synwn ni daten os fydd Ebbw yn mynd am ysgar y symudol, am rywio'r dacteg lawr y canol yn defnyddio Cam Davies. Mae rhedwyr y drownd y gongel, Conker eto'r wythwr. Nifer yma yn Ebbw deud bod yn ôl at i orau bod wedi cael tymor anodd tu hwnt, tymor dwytha. Jones yn ei cyfeiriad, nôl at Davies. Y clychan canu'n am ddiffyn Llanymddyfri. Un bas arall yn dadlwytho. Yr lein ddim eto'n achub. Maen nhw'n troi'r pel. Llanymddyfri. Mae eisiau pwys. Digon o pwys fan hyn ar. Geb Howley'n un dda yma. Tackle! Angen y porthmini. Ond niferoedd. Rhys. Yn codi'r gic di hannar eithar o'i lawr lle mae'n medlamu i Grys Corffor, Chris Ebbw. Bach o fler ar hyn o bryd allan yna. Ebbw dal mewn meddiant. Eto yn ymosod digon o rym a pwer yn perthyn Sean Parry. Y chwaraewr rhyngwladol. Dwsin o gapia i Canada i wenw fo. Yn debyg fydd o am ni'r cwpan byd. Lot fawr o chwarae gan Glynebwy fan hyn. Mae rhaid i Llanymddyfri bod ar blaen y gad gyda'r ddisgybleth fan hyn. Cam Davies bron na. Fynd ar yr ysgwydd allanol na. Newid cyfeiriad eto'n ffigio. Mae Rory Harris. Dal yna, di colli momentum. Colli siap. Mae yna ddyn ar y tir ochr bell yna gan Ebbw. Mae yna ddyn yn brein ar hyn o bryd y tîm cartra. A'r gic os. Yn ryddhad i Llanymddyfri, ond
I haven't seen you tap it. Sorry, 9. Lee Rhys yn cael ei dynnu nôl, allan gweld bod yna ddyn i lawr. Yeah. Can you stop Yn y props di'r por pen rhydd. Ebbw sef Luke Garrett y bosib. Ie, ni'n gweld fyna, y kick-offs yn cael ei roi am cynni ar y gwdd. Dyw hwnna ddim yn gallu digwydd, a ddim wedi gallu digwydd am tua 2 tymor nawr. Time's off. Ni'n gweld Evan Lloyd. Ie. Mae hwnna yn... Mae'n edrych yn amlwg bod cefnwr neu olwr mewn sgarmes mewn sefyllfa wedi arfer wedi. Mae osgo corff yn hollol anghywir. Mae'n gwybod bod wedi colli'r ras a dim yn gwybod beth i wneud efo un bron. Mae'n trin wedi gorau yn ffodus, a'n credu mae'n mynd i symud Chris Long. Mae Chris Long gyda tua 3 pwys yn fwy na fe. Mae'n am hyfyd dros y bel yn isiel. Sa'n gwybod faint o effaith bydde Evan Lloyd yn cael wrth trial taro fe mas o'r ffordd. Ni sgôr fan hyn di Glynebwy 7, Llanymddyfri 3 wrth i fod hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Ond digon o rygbi ddod yma ar S4C wrth i ni cael darbu'r dwyrain rhwng Dreigia Caerdydd nos fory. Wedyn uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru nos Fawrth. Ac yna wythnos i heno Llanymddyfri parhau ar y bocs. Yn croesawu pen y bont ifanc yr eglwys. We haven't got time on here, you've got to play it down and he's limping off. Okay? Sgwni erbyn hynny a fydd Llanymddyfri efo'r tarian her yn eu dwylo nhw. Ac os bydden nhw yn parhau fod ar y frig y gyngrair oherwydd dyna sy'n y fantol heno yma yn Stadiwm CiNER Glass. Ydych yn debyg bod eilydd i dod ymlaen. I'r maes. Alfred Bateman Lloyd yn dod ymlaen. Felly newid cynnar i Ebbw fydd yn ergyd. Edge of the white, please. Dylan Bartlett sydd wedi gadael. Edge of the white. Edge of the white, okay? Mi eisiau Llanymddyfri nawr cael ei dwylo ar y pel, a ni siŵr bod nhw'n cadw dwylo ar y pel am cwpl o cymalau. Just i setlo yna ar y fe a cael y hyder nôl bach oes. Mi eisiau nhw cael dechrau da o'r llinell cywir. A neud yn siŵr bod nhw dros y llinell fantais yn gynnar. Neu mynd pac mawr pryd, trwm. Symud nhw tisio wneud, ond i symud ddim yn golygu ffling i'r bel un ochr i cael ei llall. Mae jyst yn cadw mynd trwy'r cymala yn gyson ac yn gyson yn un o godi oddi ar y llawr a gweithio. Ie, gyda boes mowr, mae'n gael mynd lan, taclo codi. Mae'n cymryd y mas o'r ffwti. Felly, na beth dyle'r tactegau, na fi'n credu bydd y tactegau mynd lan. Ond sgarmes ymwydol, weddol gwyddiannus fyna. Roddy Jones. Ddim yn poeni gormod mi drwy no. Ei ben lawr. Colli tir, ond Cam Lewis yn bwnsio yn y cyntaf i ffwrdd. Troelli ag ennill. 50 metr ar ôl yr ergyd y dacl gynta. Bel dod ti fewn. O, gwych gan Lee Rhys y dewin bach. Yn agor o dadgloi'r amddiffyn ar y droed blaen. Hughes, man a wagle. Ar yr ongl Corey Baldwin. Brona, holli twll. Mantais eto. Wel, lle bydd cadw'n fel yma nawr wedyn ni. Mae'n safle. You tackle then, you've gone again. Number 10. Ella rwydd dim ond yr ail gos bellan yn ddihangfa i Ebbw yn yr cwestiwn ar achlysur yna. Ond edrych mynd yma fe ar y ca. Mae nhw'n creu momentum. Mae'r kick-offs yna yn glir yn stopio'r momentum. Ar hyn o bryd, mae Lee Rhys wedi bod yn gymharol ddistaw yn do. Dwi'n gwybod fod i curiad calon Llanymddyfri. No, they can't pull you over. Ond dechrau tician. Bydd y porth mynd i'n bell o ennill unrhyw gêm. Weithiodd yn sgarmes wyddol ddwytha. Yn ddigon twt a thaclus a'r un fydd y dacteg. Cam Lewis i'r gynffon. O rownd yr ochr. Ac ei gos wan fydd na gardyn melyn o bosib. Ebbw wedi gamblo. Ti'n mynd am y bel cyn i'r sgarmes sefydlu. Cam sefyll, chwarae rhyd. Llanymddyfri yn ymroi chwaraewyr dros y bel. Cadw'n glos. Roddy Jones. Mae yna led, Hughes, y bas hir. Digon am ddiffyr allan llydan gan Ebbw ar hyn o bryd. Tackle! Jack Davis. Wthio nôl. Chris Long, ddim awr tro cynta'n cynnig i hun. Powell yn ffigio mynd.
Bron a reidio'r dacl gynta. No advantage, you're going side to Momentum side. yn un felly. Nôl at i at y drosedd wreiddiol. Dyfarnwr. Mae'n cael cyfle edrych i. Taking it from the wrong mark, 9. Let's be here. Mynd o'r marc anghywir. Sim hwnna'n unrhyw gwaniaeth. Mae wedi cymeryd e tu ôl y marc, mwy pell na'r ffordd mae fe'n mynd i. Pham bydde ti'n stopo hwnna? Dwi'n meddwl mae'r dyfarnwr fe gefn i chwarae dellu, dim ond triachub cefn i hun mae o. Wel, sa'n siŵr. Oedden fe tu ôl y marc? Odi, play on. Deg y symudiad i baratoi, pen lawr. Metyr yn brein i ta Llanymddyfri. Lyrys yn goro ymladd amdani hi. Ebbw'n gwybod yn ofalus. Tair, os daeth 4 kick-off wedi i roi mewn cyfnod byr yn erbyn nhw. Mae yna gyfle yn y llydan pe bai y porthmin yn dymuno. Eto cam sefyll, tro yma yn erbyn Adam Williams. Mae cyntaf mi oed i ildio. Y basfer, y sgôr, wedi dod. A Rodri Jones sydd wedi sgorio. Lot o mynydd mae'n gan Llanymddyfri, ond byddai'n ddiddorol gweld beth mae'r ref yn gweud nawr, y dyfarnwr yn gweud i Glynebwy. Sa'n credu bod wedi gweud dim byd wrthyn nhw am y Cardyn Vale, mae rhaid i fe sorto hwnna mas. Ar y foment, tair kick-cosp. 10. Ni'n awd y cais eto. Yr amddiffyn wedi signo yn glos a Rodri Jones, mae'n gryd ydi. Anodd stopio fo o'r pellter yna yn wedi gyfer amddiffyn wedi holli efo Evan Lloyd yn siomedig bod o wedi cael i freichio rownd y sodla. Hughes. Yn trosir. 2 bwynt ychwanegol felly y porthwyn. Nodd ar y blaen. Ebbw 7, Llanymddyfri 12. Ac Ebbw yn lwcus i byrhau efo 15 ar y cae o bosib. Fi'n credu os bydde Llanymddyfri heb sgori fyna, fi'n credu bod ni wedi gweld kick-off a Cardyn Vale. Ddim i feirniadu'r dyfarnwr gormod. Mae dal yn gallu rhoi Cardyn Vale yn ôl o sgorio cais, dydy dyna yn bodi. Ana'r pwynt o wain, maen nhw wedi trwsfeddi, ond dwi ddim wedi sorto fe unwaith eto. Ond mae'n hawdd i ni dydy feirniadu fyny fan hyn, dydy, felly hefyd. Mae'n o beth lawr yn y cae na. Wel, nes i fe ar y cae waren blynydde. Och chi'n ynglys di am flynydde fyd? Nath o'n reis i lan. Dyma roi si lan, ie. Gen i gyd yn pen bod i'n sadwn. Na, ond, mae Glynebwy nawr, mae eisiau nhw just setlo fel o'n i'n gweud, y boes profiador, dwi wedi trod ar y pel, cael anadl bach. Dyn nhw ddim mas o'r gêm yn o gwbl na dyn nhw. Mae nhw'n gallu sgorio bob man fel ni'n gallu gweld, maen nhw'n taflu'r bel yn bwyty. Numbers, lad? Mor belled. Mae wedi bod yn gêm arbennig. 5 call, 5. Mae wedi bod yn gêm glos fel ni'n disgwyl doedden. Ni'n sôn gynharach yn y 7 gêm ddwytha rhwng y ddau dîm yma. Do'n 10 pwynt neu lai sydd wedi gwahanu nhw ar y sgorfwrdd. Ac Ebbw yn edrych i adw'r tarian na. Yn y 10fed tro. Yn 10fed buddigoliaeth yn olynol. Yma yn Stadiwm CiNER Glass wrth ni weld y dadlwythiau nôl fewn Evan Lloyd. Ebbw eto yn ffeindio'r corneli na. O, dacl am nerthol yn wych gan Gabe Hawley. Yn stopio momentum yn ymosodiad yn i fan a'i le. Felly gorau meddwl, mae Rory Harris. Disgwyl i'r charweirwyr nôl i'r traed. Llanymddyfri. Fe cael i'w chwistfelliad egni. Back. Cefnogwyr Ebbw yn dechrau dangos i anfodlonrwydd. Yn dechrau mynd ar rwystredig, Hughes. Barod i chwarae. Jack Davies, dyma lle mae o yn dda yn y tir agorad yn cael ei lorio. Nes y gall o fynd i'r ochr dde yma. Wedi cael ei arafu, Lee Rhys. Nedrych i baratoi am y gig box. Use it. Last feet. Dyna ni'n mynd bach yn bell. Di'n mynd am beller. Jones yn ôl tu fewn. I'w fewnwr Harris. Eto mae mor bygythiol ymysg yr ardal y dacl yna.
Cyfle unwaith eto fan hyn. O, maen nhw'n mynd i gico. Y cyfle mas yr ymyl pella ar y dde. Dangos pa mor gysadleuol di ar y cae na. Anodd i naill nifer llall i ennill yr llinell fantais ac i gael ar y droed flaen. Mae hwnna'n cic gwael gan Glynebwy. Mae hwnna jyst yn rhoi'r pel nôl. Y cyfle fan hyn nawr. Mae yna le digon y gyflymder yn tîm Llanymddyfri yn pwmpio'r coes yna. Mae Warren. Un arall ti bron di chwarae 200 o gemau y dîm o Rhys yn rhoi Griff Evans yn y bwlch. Jones yn trio dwy'n y bel. Rhys, Hughes, Jones, di sgorio eisoes. Bron a bylchu yn dadlwytho. Llanymddyfri o fewn 5 metr. Ebbw angen bod yn wyliadwraeth o'r disgyblaeth nhw. 4 metr yn Bryn. Newid cyfeiriad. Rodri Jones eto'n chwarae fel blaenwr yn glos. Dynion di'r i'r chwith. Y cyfle dyn nhw'n mynd eisiau nhw tynnu'r pel nôl yn olwyr tu ôl yn nhw. Y cyfle dyn nhw ar ymyl pella ar y chwith fan hyn. Eli Rhys yn pasio'r cyfrifoldeb ymlaen i'w flaenwyr o. Mae hwn yn seicolegol. Llanymddyfri yn mynd ar gêm bwer i Glynebwy. Mae hwnna'n cic-cosbyn unwaith eto. Advantage. Cefnogi rhywun fan hyn. Sa'n, ond fi'n jyst siomedig fel mae dyfarnol yn manager fer y foment. Y bas hir. O, di cael ei thynnu nôl. Mae yna wacle, mae yna gyfle, mae yna sgôr. A mae'r sgôr y dod i Tommy Lewis. A Llanymddyfri yn bwyllog yn adeiladu ac yn sgorio. No effect. A dyna ni ail gais yr ymwelwyr. Chwarae gwych gan Lee Rhys fyna. Owain, ni'n gweld yn dod. Griff Evans yn rydeg ongl gwych. Y cadw'r momentum i fynd. Gwych o'n galed ar y llaw. A Glynebwy yn anlwcus fan hyn. Ddim i ennill y pel nôl ar y jackal. Os ni'n gwylio Adam Warren yn trwyddo, fi'n credu'r cymal nesaf we. Os ni'n edrych ar y jackal, bydde lot o dyfarnwyr wedi rhoi y kick-off fyna. Bydde neb really wedi conan yn bwyty fe. Os ni'n gweld yn hyn. Fan hyn, rwan. Os ni'n gweld Dorian Jones. Mae fe'n anlwcus dros ben fyna, ond oedd wedi cwmpo a dim sef cael ei drad. A wedyn, yn bwyllog. Fel bas yma sy'n creu lle gan Rodri Jones, de. Rhoi Hughes mewn gwagle, a'n hawdd i Tommy Lewis. Ac Lewis. Yn rhan o garfan y Scarlets wrth gwrs. Hughes yn crymanu honna teg at y pys, yn llithreibio'r postyn dde yna. A wedi bron i hanner awr ar y cloc. Glynebwy 7, Llanymddyfri 15. A mae'n atgoffa rhywun o'r rong derfynol llynad ydi. A Porthwyn yn adeiladu sgôr. Gêm 80 munud ydi, cofiwch. Ie, 100%. Beth bydden ni'n disgwyl gweld mwy na thebyg na'r yn y munud nesaf. Bydde'r sgwrs i digwydd tu ôl y pist. Mae eisiau Glynebwy cystadlu mwy yn y ryc. Mae'r ryc yn ysgafn i trio creu bach o problemau, achos mae'r pel mae Llanymddyfri'n cael yn weddol glân. Ond hefyd, Llanymddyfri bydd yn neges, so jyst cadw ware, cadw neud beth maen nhw'n neud, cadw taflu'r bel yn bwyty. Reita, mae Lloyd i cael bach o gwmni ar y cyrio yna, pwy sgyn ti? Ie, cwmni wych da fi fan hyn, Nick Cyd wrth gwrs, hen digon o brofiad yn chwarae ar y lefel uchaf. Hyfforddwr profiadol hefyd, ond be ti'n gweld trwy llygaid hyfforddwr her yma? Wel, ni wedi cael bwyty 10 munud dda yn y 10 munud diwetha, wedi sgwrdd 2 cais. Tymed dda, tymer dda. Yn ardal nhw yn y 22, jyst i mynd trwy'r cymalau a cael y gais. Jyst cadw ddisgybleth erbyn Ebbw Vale, nhw'n dda. Nhw'n dda yn cael, os nhw'n mynd mewn i tir chi, a mynd mewn i 22, i cael sgarb ysmudo dda gyda nhw, so mae rhaid i stopo nhw dod mewn i'r 22 yn yr ardal gyntaf, i fod yn onest. So, just cadw nhw mas o hwnna. So, cadw ddisgybleth sy'n bwysig iawn i ni ar funud. Ie, a gwych gêm hynod o agos, so diwetha i chi chwarae yn y rownd gynderfynol tymor diwetha. Chi wedi dysgu lot o'r gêm na? Ie, wel, na beth, gath ni rhan o'r gyntaf arbennig, a wedyn dath nhw'n nôl a fydde ni'n cofio, na ni wedi cael spel dda yn y 10 munud diwetha, ond ni'n gwybod gyda Ebbw Vale a Glynebwy bod nhw'n dod nôl, a sy'n ni chi switch off am eiliad. Ie, gwych. A jyst un cwestiwn olaf. Mae pawb yn nabod chi fel tîm sy'n ymosod yn wych, ond yn amddiffyn, chi'n edrych yn cadarn iawn hefyd?
ma lot o profiad gyda ni, yn wedig bod gan diffyn mae boys dda am yna, so gobeithio ni chi cadw hwnna lan hyn o'n ar. Diolch Nick, pob lwc. Cheers mate. Ie, Nick blaen esgellwr o fri yn ei ddyd, doedd un oedd yn poeni y lawr am ei iechu'r corfforol o. Dwi'n ti'n abod o dda, Ricky? Odw, o'n i'n best man i, Nick. Lot o stori, ond sa'n gweud dim ar air. Mae'n holi chwaith, i ddechrau lle cas. Ond am gyfnod, am ddiffyn Llanymddyfri'n aros yn gadar, yn ddisgybledig, ond yn y diwedd y pwysa yn dangos. Ac am y tro cyntaf mewn meddiant, illad cywirdeb Ebbw ddim ar goll am gyfnod hefyd. Ond yn i fewn 5 metr rwan. Reisioes di gweld sgarmes symudol effeithiol hefo Ian Morris yn sgorio oddi ar ei chymffon. Dyfalu, sy'n hwyro. 8 called, 8. Dwi'n ddiddorol gweld fel maen nhw'n ymdopi gyda'r sgarmes symudol. Dyna sy'n dod, ynddi? Wel, fi'n credu maen nhw'n mynd i trial amddiffyn wrth dod i pobl yn yr air. Maen nhw wedi. Dylan Alford yn wych fan'na, war etig. Yn ennill y bel, dwy'n y bel yn awyr. Yn lein gynta. Use it. Mae Ebbw wedi golli. Ac Lee Rees isio safle gwell i glirio'r lein. A mewnwr a bosib wedi gymryd hwn ar liwt i hun. Hughes yn disgwyl rhag ofn. Ond droed chwith. Lee Rees ddim yn darganfod yr ystlys. Cyfle wrth ymosod. Digon o gyflymder gan David Thomas. Syth nôl i ganol cae. Yr un cyfeiriad maen nhw'n mynd. Yn defnyddio Cam Davies. Ond y llwybr tarw. Yr un cyfeiriad. Harris. Mae yna ddynion. 2 yn erbyn 1. A maen nhw fewn i'r gornel dde. Mae'r sgôr wedi dod i'r blaen esgellwr, Sean Parry. A hwnna gyd wedi dod o'r gic ddiffygiol gan capten Llanymddyfri Lee Rees. Dim yn darganfod yr ystlys. Tro bydd Lee Rees yn siomedig dros ben gyda. Mae rhaid i'r pel na mynd wrth y ca. Unwaith eto, disgwyl ar pwysau hwn yn dod i mlaen. Tro mae doglegs da chi'n bob man, mae 1 neu 2 tackle yn cael ei colli, a wedyn sy'n digon o bobl ochr cywir y pel. Yn anffodus, na beth sy'n creu'r cais. Os chi'n edrych nôl, os mae'r cic na mynd wrth y ca, dyn nhw ddim yn sgori. Ie, cic y wir o'n hyn. Y cais yn dod i Ewan Bowden. Yn gwisgo 90 ar yr asgell dde yna. A hwnna'n gic arbennig arall gan Dorian Jones. Ail gais Ebbw yn cael ei drosi. A mae'r gêm yma nôl o fewn pwynt yn unig. Twrna chi gêm. Mae'r gangrar yn gret i gweld y gêm fel un a diwews. Mae'r ddoi dîm yn trial ware, mae'r ddoi dîm yn nabod ei gilydd. Mae pawb yn ceisio cael un lan ar ei gilydd. Mae'n wych. Ni'n gweld Dylan Alford fi'n credu sy'n dod off. Owain mae wedi cael anaf. A mae hwnna'n dod o'r tackle na i collodd yn canol y ca. Collodd y collision yma yn ffodus a mae wedi dod mas wedi cael anaf. Ac yn hynny, fod illodd y bel yn y lein oedd wedi rhoi cyfle i Llanymddyfri i glirio y sefyllfa peryglus na. Mae'n dangos 1 cic diffygiol mor sydyn yna, mewn chwinciad mae'r gêm gallu troi. Mae cic y cywir mor bwysig i'r gêm modern. Ie, ar y cae, Ian Sparrow. Un arall o Academy y Scarlet, cyn gapdan, coleg Llanymddyfri. Cofyn iawn ar y lefel, colegau mi oedd mor dylanwadol, nid i gynnig fel arweinydd ar y cae yn dan i berfformiadau fo. Ac ychwynodd o yn erbyn rygbi Gogledd Cymru wythnos dwytha, felly mod i hen drwytho yn Super Rygbi Cymru erbyn hyn. Wrth i agosau'r $5 neu o fewn y $5 yn yr hanner cyntaf yma. Faint o les wedi bod Ricky yn amlwg Ebbw heb chwarae erbyn Caerdydd herwydd y tywyd. Llanymddyfri wedi cylchdroi y tîm i bob pwrpas i chwarae tîm mwy arbrofol, lot o bois ifanc yn chwarae yn erbyn rygbi Gogledd Cymru. Ian Sparrow yn un o hynna wedi cael cyfle. So faint o les neith hynna i'r tîm bod yr ifanc a cyfle efo'r tymor yn datblygu. A i Sparrow fel unigolyn.
Mae'n gred fel unigolwyr, i'r unigolyn. Mae'n rhoi profiad i'r boes ifanc. Mae'n ware gyda lot o boes profiador sydd wedi bod ar y lefel yma'n blynydde. Ti yn sbaro hwnna'r. Mae'n mentor gyda fe yn y sgwad, Stuart Worrell. Mae'n wych, mae'n gallu gofyn cwestiynau, unrhyw broblemau, mae'n gallu cael sgwrs. A na bydd yw diben a pwrpas y gyngrair. Okay, use it now. Sgrym dda gan Llanymddyfri. Mae wedi popio fyny y dyfarnwr gadael y chwarae amdani flaen, a hwnna yn cael ei ollwn fel oedd o bosib. Ethan Phillipson llygadu rhedeg ar yr ysgwydd allanol na. Okay, been stationing for way too long. Mi o'na hanner bwlch wedi agor. Mae'r cyfle yma, os yna hwnna'n mynd i llaw, we're stationing for way too long, okay? Mae cyfle lawr yr ymyl y gosach i ni fan hyn. A beth sy'n digwydd wedyn, mae gyd o'r boes mowr yn y canol, mae brwydr gorfforol yn digwydd yn yr ail cymar. A na beth bydde Glynebwy y moyn. Yeah, run that side. Mi oedd Pac Llanymddyfri'n dechrau'r gwywod o ddan, methu cadw'r pwysau, cryfder i fynd. Nhw'n gallu goroesi. Yn 2 funud a hanner ola yn yr hanner cynta. A parhau i fod ar y blaen Llanymddyfri. Yn ceisio yn y tarian yna yn ôl. Yn erbyn Ebbw, nhw golli'r darian yna. 10 gêm yn ôl, bellach neu 9. A chlysur yma. Ebbw wedi i'w chadw hi. Yn edrych am y degfed. Ac yn y rhestr o gema yna. Maen nhw wedi curo. Rygbi Gogledd Cymru, Caerdydd, Pontypool, Casnewydd, Pen-y-bont, Caerfyrddin, Abertawe. Rhein i gyd tymor dwytha. A wedyn tymor hwn, Aberafan a Chaerdydd. Ag 10 deud, sydd rhywun gallu edrych ar y sgorio yna. Sa fawr o neb wedi bod fewn cyrraedd Ebbw yn fan hyn. A sgwni. Os bydd Llanymddyfri yn gallu bygw wrth y sgorfwr yna tuag at yr 80. Yna welliant gan bac yr ymwelwyr. Hughes, Jones, Tommy Lewis rownd o'r asgell dde. Yn cael ei ddal, ond ennill rhyw 5 metr neu mwy. Sy'n olwyr rwan. Rhoi cyfrifoldeb i'r blaenwyr. Hughes. Eto. Y frwydr gorfforol na i'w glwad a'i deimlo fyny yn yr eisteddle. Roddy Jones yn meddwl peidio a gwthio'r bars. Mae dan bwysa angen cymorth. Ond mae yna le rwan. Lewis, y gic, y ras. Lle mae hon yn dlamu yng anghanredig. Ond mae rywsyd wedi cael ei gymoni gan David Thomas. Ar ei beno. 2-3 o grysa. Gwyn a gwyrdd. No. Harris yn pwyllo. Gofyn am y cloc, 30 eiriad ar ôl. Owen Conker. With 20 left. Gynto, goleg Crist. Ebbw i weld yn ddigon bodlon i wastio'r cloc yn gadael i'r eiliadau dicio ffwrdd. I fynd i fewn i'r siediau. That's time. Heb ildio mwy. Amser ar ben yn ôl Carwyn Sion. A dyna ni'r weithred ola, y chwiben hanner wedi chwythu. Mae wedi bod yn y hanner cyntaf gystadleuol a chlos fel mae'r sgorfwrdd yn ei ddangos. Ebbw efo 1 cais i'w henw nhw. Llanymddyfri hefo 2. A 2 dîm gorau yn y gyngrair. Prin yn gallu cael ei gwahaniaethu. A'r sgôr ar yr egwyl. Ebbw 14. Llanymddyfri 15. Wel, gêm ffantastig hyd yma. 14 i 15 ar yr egwyl. Llanymddyfri just yn y flaen. Reit te, Josh, Ricky, gêm anhygol hyd yma. Ond i'n gwybod oedd hyn yn mynd i fod yn agos yn dod ni, Josh? Ie, ni yn. Pob clod i'r ddau tîm, mae'r ddau nhw wedi mynd mas na i chwarae heno. Mae Llanymddyfri wedi cael tempo mewn i'r gêm, pan maen nhw'n ymosod. Mae nhw'n cadw momentum yn mynd ar y top o blaen. Mae Ebbw Vale wedi mynd nôl bach i tactegau. Mae nhw'n defnyddio lot ysgarmau symudol. A mae nhw'n cael bach o
rhywbeth mas o hwnna, ond mae'n bles i gweld bod Ebbw Vale yn chwarae gyda bach o momentum fyd y dadlwyth o bil a rhoi bach mwy o stamp ar y gêm fyny fyd. Ie, mae fe'n ychwanegu i'r gêm bendant. Ricky, mae hyn yn gêm hynod o gorfforol. Dyma 2 dîm o'r safon uchaf, fi'n meddwl. Ie, fi'n cytuno. Ni'n gweld y 2 pac yn mynd ati, ni'n gweld y 2 grŵp o cefnwyr yn trial taflu'r bel yn bwyty. Maen nhw'n trial pethau. Mae'r cyflymder, y sgarmes yn wych. A beth mae hwnna'n rhoi wedyn yw rhywbeth i gwylio gytre yna, dwi. Mae'r 2 dîm yn trial chwarae, a pob cyfle maen nhw'n cael, maen nhw'n mynd amdano. A ti'n gweld mae'r 2 tîm wedi cael ei fforddi'n dda, ond hefyd mae'r ryddid gyda nhw'n neud beth maen nhw am ar y ca. Os mae arno o flaen nhw, maen nhw'n mynd amdani. Ie, ac wrth gwrs, Llandovery nath daro gyntaf gyda'r kick-cosp, ond y cais cyntaf, ni newydd sôn am sut mae Glynebwy yn taflu'r pêl o gwmpas, ond dyma cais traddodiadol, sgarmes symudol. Chi'ch 2 yn gyfarwydd iawn da'r technic sy'n dod fan hyn. Be chi'n meddwl o'r sgarmes symudol yma? Jyst i fi, y ffaith bod Llandovery wedi chwarae'r kick-cosp i ffwrdd, maen nhw'n gwybod beth sy'n mynd i dod nesaf gyda Glynebwy. Maen nhw'n cicio'r gornel, a ti'n gweld y lolwyr yn mynd mewn hwnna, just mass moves mas, os mae mwy o boes mewn hwnna, maen nhw'n gallu cael y momentum i mynd dros y llinell yn y diwedd. Ie, Ricky, beth ti'n gweld? Ond ni'n gweld, mae'r proses yn wych, ond ni'n gweld y newid yn meddylfryd wedyn, pham maen nhw'n sgori'r cais yma, a tro nesaf maen nhw yn yr un safle, mae Llanymddyfri'n dod i pobl yn yr ail, achos dim byd yn nhw gochi, maen nhw'n gwybod, maen nhw ddim yn mynd i gallu amddiffyn hwnna, felly maen nhw'n taflu pobl yn yr ail a dod gyda pêl. Ie, gwych, ond wrth gwrs, oedd Llanymddyfri yn ateb yn syth wedyn gyda cais bron ar ôl adeiladu pwysau, cais heiddiannol gan Rhodri Jones, bys ni'n dweud. Eithon nhw trwydd o lot o cymalau na ddyn nhw. A Rhodri Jones yn neud beth mae Rhodri Jones yn neud. Y pethau syml yn gywir. Mae fe'n gryf, mae'n galed i taclo. A unwaith eto, oedd yr eiddfedrwydd oedd e jyst i cadw fynd. Oedd e'n gwybod y momentum yn ei cario fe dros y llinell gais. A mae'n neud hynny, ydw? Ie, go on, Josh. Ie, jyst i fi, oedd Llandovery ar y tro'r flan o'r line breaks. Maen nhw'n cadw momentum, sut maen nhw'n defnyddio'r bêl wedyn, cadw momentum ar top o Glynebwy. Mae'n anodd i stopio. Ie, a ni'n sôn am y momentum na, oedd ni'n gweld e unwaith eto wedyn gyda'r cais Tommy Lewis, Llanymddyfri yn sgorio back-to-back, adeiladu pwysau, cais heiddiannol eto, Lee Rees yn syrenu. Beth ti'n meddwl o hyn, Ricky? Ond unwaith eto, ni'n gweld y ffigredwyr, ni'n gweld yr eiddfedrwydd myna gan Rhodri Jones unwaith eto, yn sychu'r llinell, a wedyn Tommy Lewis yn dangos profiad y waren rhan barthol, jyst i sefyll ar yr yslys, a mae'n benni'n rwydd yn diwedd. Ie, a beth ti'n meddwl, faint o bwysig yw'r boys ma sy'n cael y profiad rhan barthol yna? Di'n gwneud gwahaniaeth mawr i ti, Josh? Ie, mae'n bles y boes ifanc ma yn cael siawns i chwarae gyda nhw, cos bydd, fel ni'n dweud os ni gynnau, bydd Gabe Hawley a Josh Morse yn dysgu lot mas na heno, boes ifanc yn dod mas, ond bydd rhaid mynd trwyddo hwnna gyda chwaraewyr ifanc, a bydd yn cwbl o blynyddau, bydd nhw'n iawn i chwarae i tîm cyntaf. Ie, gwych, a wedyn, wrth gwrs mae rhaid i ni sôn, Glynebwy yn taro nôl, cais yw yn Bowden, camgymeriad anarferol iawn o Lee Rees fyna, mae fe'n chwaraewr ffantastig, ni ddim yn gweld hwnna'n aml. Be ti'n neud o'r cais yma, boys? Yn ffodus, mae'n dangos pwy mor pwysig i'r gêm cico. Bydd Lee'n siomedig dros ben gyda hwnna, ond beth mae hwnna'n neud wedyn yw creu lot o trafferth i Llanymddyfri, achos mae llawer o bobl ochr anghywir o'r ca i ymddiffyn. Maen nhw'n rhedeg mas o rifen gyflym, a wedyn mae hwnna'n rhoi cyfle i Glynebwy i jyst fynd lawr yr ymyl a wneud beth maen nhw wedi dechrau wneud lot yn well nawr yw ware beth sy'n o flan nhw. Ie, wel, gewn ni weld felly beth sy'n dal i ddod ar S4C. Ni wedi gweld llwyth o rygbi anghygol heddiw yma, ond mae'r llwyth i ddod hefyd. Y brodyr crofft, mae hwnna ar gael i ffrydio ar BBC iPlayer, S4C Click a YouTube. Y feilliaid sy'n bocsio, mae fe'n ffantastig. A gan fod hi yn wythnos dysgu Cymraeg, Alan Wyn Jones ar iaith ar daith. Chi ddim eisiau methu hwnna, boys. Draw i pildrwyd wedyn ar dydd Sadwrn, Bow Street yn erbyn y Flint am hanner awr di 12, a wedyn ralio cymal cyffro Ewrop. Mae hwnna ar dydd Sul am canol dydd. Nôl at y rygbi, felly nos fori am hanner awr di 7. Mae dreigiau yn croesawu Caerdydd i Rodney Parade, derby game fyna. Ar dydd Llun, clwb rygbi yr uchafbwyntiau Super Rygbi Cymru, a nos Fawrth am 10, clwb rygbi uchafbwyntiau unwaith eto. Yna, nos Iau nesaf, ni'n gweld Llanymddyfri unwaith eto wrth ni croesawu Pen y Bont.
Reit, o'n i'n sôn am y gêm sy'n digwydd nos fory, derby gêm, Caerdydd yn erbyn y dreigiau. Josh, sut ti'n rhagweld y gêm ti'n gwenu yn barod? Sut ti'n rhagweld y gêm yna'n mynd? Ar y foment, fi'n gweld bod Caerdydd yn rhy gryf i dreigiau. Bydd y dreigiau'n dod off gêm anodd yn erbyn Glasgow, wythnos diwetha, cael nhw curo yn eitha hawdd fyd. Ond ar y foment mae Caerdydd yn chwarae'n dda, mae'n chwarae rygbi dda. Ond fel derby, pob derby, ambell waith mae'r ffôn yn mynd mas o ffenest. A i fi jyst meddwl bydd Caerdydd yn rhy gryf ar y nos. Ie, fel welodd Josh, mae Caerdydd wedi dechrau'n hynod o dda. Be ti'n rhagweld iddyn nhw tymor yma, o beth chi wedi weld hyd yma? Maen nhw'n wario rygbi dan yn nhw, Caerdydd. Unwaith eto, maen nhw'n trial creu gêm bach o wahanol, maen nhw'n taflu'r bel yn bwyty. Ond y peth pwysig, dyw y garfan yn y gêm yr Ambarthol, y tîm yr Ambarthol, dyw e ddim yn enfawr. Mae'n rhaid o bach o look a anafiadau hefyd, ond gobeithio wedyn. Os mae hwnna'n digwydd, maen nhw'n rhoi cyfle i'r boes ifanc bydd ni'n gweld yn wario i Gaerdydd. Na bydd yw diben y gyngrair yma i helpu'r gêm yr Ambarthol. Ie, gwych, a bydd ni'n gweld y gêm na ar S4C wrth gwrs. Ti'n sôn am y chwaraewyr ifanc, ni'n hoffi sôn am bwy sydd wedi syrenu yn Super Rygbi Cymru. Mae rhaid i ni sôn am Tom Bowen. Wrth gwrs, yn chwarae i Gaerdydd llynedd. Mae pobl yn cymharu fe i Shane Williams. Mae fe'n anhygoel. Josh, beth ti'n meddwl? Ie, nes i cael siawns i gweithio gyda tîm dan yn Reidins mas yn gyda Cymru. Oedd e'n gwych prynu, a ti'n gwybod bod e'n mynd oedd pen dda dy fe, mae'n gwybod ble mae'r llinell cais fyd, ond mae'n gweithio pob dydd ar y gemau, nid jyst ar y cae, off y cae fyd, a beth mae'n gallu gwneud yn well. Gobeithio bydd yn cico ymlaen nawr. Ie, a wrth gwrs mae clipio fe'n chwarae llynedd i Caerdydd. Ricky, beth ti'n meddwl o Tom Bowen? Fi'n credu mae'n wych, na dwi. A sy'n byd yn ei golli, os ni'n edrych ar fel mae Cymru ware, pham na geiff ei cyfle. Dyw e ddim wedi gwneud dim byd yng anghywir. Ni'n trial cael boes ifanc mewn i'r gêm Cymru. Mae Cymru'n wedi bod yn war yn warthus. Sy'n byd i golli. So mae'n cyfle i rhywun fel Tom Bowen i cael y cyfle yna. Waris i gyda'i dadau. Ddei dadau yn chwaraewr syml dros ben i Tom, ond fi'n credu mae tyma bach mwy cloen ei dad. Ie, wel, gawn ni weld mwy o'r gemau S4C. Ni'n gallu gweld y bwys yma'n syrenu. Be sydd o flaenau ni? Dydd Sadwrn. Mae Aberafan yn teithio lawr i'r prifddinas i herio Caerdydd. Casnewydd heb ennill gêm eto hyd yma, gobeithio cael enilliad gyntaf nhw yn erbyn Cwins Caerfyrddin. Mae Pontypool yn croesawu Pen y Bont ac wedyn wrth gwrs Abertawe yn teithio i Bai Colwyn i herio RGC. A gyda ni nawr mae pennaeth datblygu chwaraewyr Undeb Rygbi Cymru, John Older. Diolch am joining ni. Thank you for joining us. Noswaith dda. So we're 5 games into the season now, the S4C of course. How does the union see how it's gone so far? Well, we were really pleased with the first season. Second season, like anything, is always interesting to see if you can trump the first season, but great to be back. Thursday night lights, or Thursday night new lights here at Ebbw Vale. Project we work with Ebbw Vale on, investing in their new lights amongst some other clubs, and we've also worked with Sport Wales to make a £250,000 investment in their new 3G pitch here as well. So probably just another example of how we're working with the clubs to try and upgrade, the rugby infrastructure so the product's better on the pitch. And as you say, 5 rounds in and another tasty encounter tonight. The league's pretty much open. The 2 top teams have pressed ahead and made a march, but places 3 to 10 are open. We've had upsets, and tonight looks like we're in for a really great encounter again. Yeah, exactly, and we have to ask you about this. There's a big talking point from this week. Pontypridd have said they would consider applying to be in this league once again. What would the process be if a team wanted to join the SRC? Yeah, well, it doesn't feel like that long ago. We were setting out the process to kick off the league, and we've got 10 licences. It's a 10-team league, and what is exciting is that there are clubs that are interested in joining the league if that opportunity comes around. But at the moment, there's 10 licences, so should that ever change, the league's ring-fenced for the first 3 years, so we'll certainly want to play out this second season and then start looking at what options might be beyond that. But it's great to hear other clubs are interested and want to get involved in what we're really proud and pleased of so far. Brilliant, thank you for your time, John. Diolch yn fawr iawn. Reit, diolch I ti. Mae'r tîmau nôl ar y cae, mae'n amser I ni fynd nôl at ein tîmau sylwebu gyda Cymraeg. Mae Owain Gwynedd ar y guest, and English language commentary is available with Sean Holly and Josh Turnbull. Yn amserol iawn ddech chi'n muno fel mae Glynebwy yn neud y ffordd nôl i'r maes yma'n Stadiwm CiNER Glass. A ni Crysa
anrhaddodiadol y porffor a'r piws. Ac am chwarae'r chwyth i'r dde yn yr ail gyfnod yna, dyna'r captan. Ethan Phillips. Sgwn ni be mynd oedd i ddeud efo'r prif hyfforddwr yn ystod y regwyl. Jason Strange oedd i weld yn dwrdio ar y dega. Rydw Jones, sgoriwr cais cynta. Llanymddyfri yn y hanner cynta na, wedi cael codwm i'w drwyn. Gweidlyn. Time's on. Dyna di'r gost o drio curo Ebbw ar tomen ei hunan. Pwynt ydy'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm ar yr ail gyfnod. Ebbw 14, Llanymddyfri 15. A Llanymddyfri yn chi mosod yr uniongyrchol o'r ail gychwyn a syth i fewn i hanner Glynebwy'r Lee Rhys yn toellio un ochr i'r llall, yn pasio ei hun i bob pwrpas. Warren yn methu'r bel. Rhys eto yna yn dîm un dyn ar hyn o bryd. A Llanymddyfri heb wastio owns o amser i'r dde nhw'n mynd. Troelli y patryma. Tommy Lewis oddi ar ei asgell yn dechrau waith. Sgoriwr hefyd yn y hanner cynta yna. Un o ddau gais y porthmin yn y hanner cynta. Wedi'w dwyn ar y llawr yn wirthiol gan Glynebwy. Di dwyn yn ôl, mae Lee Rhys yn gofyn pwy sydd efo'r bel. Ebbw di dwyn o'n wedyn yn troseddu. Rory Harris, Rhys di mynd. Ond tro yma, mae'r dyfarnwr yn ganddo o fynd. Y chwarae yn parhau. Jordan Evans. Dechrau gyffroes. Di gyfaddawd. Lle mae hon yma dlamu. Warren yn disgwyl amdani. Oh! Trwch blewyn. O dlamu garedig i ddwylo'r asgellwr chwyth. Aaron Warren. Ond am ddechreuad i Llanymddyfri. Ar y droi blaen. Ac hefyd hefo'r gig gosb. Ni siŵr mi fydd Lee Rhys a Llanymddyfri'n gofyn am y cardyn melyn na. Oedd mor agos i ddod yn y hanner cynta. Ond o bosib yna anaf arall yn fan hyn i Glynebwy. Cam Davies yn derbyn triniaeth felly. Dom Franchi ymlaen i'r maes. Rhif 12 yn rhif 12 i bob pwrpas. Ond ail anaf. Glynebwy o'r ornest efo Curtis, efo Dylan Bartlett eisoes wedi gadael y cael. Lee Rhys, dyma lle mae ar ei ora. Yn chwistrellu'r egni ar cyflymder yna. Stay 10, yeah? Ond yna fy'n ergyd wrth ni weld Cam Davies yn gadael. Mae Dom Franchi'n gwlffyn y fachgen yn y canol. Llanymddyfri yn troi hynna'n at y sgan mes ymudol. Wedi ennill y frwydr gyntaf yn troi i'r ochr dde'r, ochr dywyll. Chwaraewyr yn disgyn i'r tir. Y cwestiwn ydy ydyn yn gyfreithlon. Na. Yn clywed mae Ricky Guest yn deud yn ynglys ni'n barod. Os y gardyn melyn. Dau drosedd cynnar gan amddiffyn y tîm cartra. Lewis. Yn curo'r dyn cynta'r pwmpio'r coes a Metzen yn bryn. Rhys. Y blaen wedi gored y gybel felly roi y lled, y dadlwythiad oddi ar y ben lun. No advantage. Beth chi'n rando ar hyn? Captain. Ethan. 3 succession penalties now. Yeah. Next one could leave the field. Yeah, boys, we'll know. Yndi, ond i'n amddiffyn fel cym dyfarnwr ni un. Ifanc, blwyddyn wedi chwarae'r gêm. Dwi'n gwybod mae'n di chwarae'n Super Rygbi Cymru. Mae'n dysgu fel y chwaraewyr ar y cae hefyd. Odio, mae'n gwybod fel chwaraewr erbyn nawr. Os bydde fe'n ware, bydde rhywun wedi cael cardyn felyn. Mae di roi warning hanner cynta, a mae yr unig yr un kick-off, a na mae'n gweud yr un peth to. Smith wedi paratoi, newid y pod o 3. Mos, Metzer, Sofew, Metzer. Angen symud o'r ffordd, rhif 2, Ebbw o'r ffordd. Bale wedi dod. Yes, rhywun gallu deud. No, boys. Ond mae rolydd ffwrdd. O'r diwedd. No. 2, off. So, captain, I'll just explain. No, it's short. 2's just gone in an offside position and preventing the ball from coming back. Leaves the field.
No, he's short. I've called short. You've just waited there. Dwi'n cytuno efo penderfyniad, ond y ffordd gath y chwipa fynd, yr un ma'na just sgrym oedd yn di fod. Mae wedi colli mynedd na dwi. Na beth sydd wedi digwydd, ond yn ymffodus, odi hwnna... Odi'r penderfyniad yn gywir? Odi. Ie. Sy'n neb yn mynd i angytuno dwi. Yr un i'r symudiad. Gadal i Mos. Tackle gwrs hwnna. Ie, cael ei holli'n hanner yn gynnar. Ond mae rhywun teimlo efo y porthwyn efo dyn yn ychwanegol. Bron di cyrraedd, angen rolio eto. Drychwch yr ymdrech i symud. Mae rhai bo sgôr yn dod fan hyn. Yr amddiffyn wedi chwalu. Yr cais wedi dod. Y dyfarnwr cynnyrthwyodd o'r ochr bell yna. Ie, cymanwr hwnna fi'n credu, Ows. Mae'n rhoi'r floi. Eha has a grounding. Di weld y tirio, yr cais yn dod. A Llanymddyfri yn manteisio ar y dyn ychwanegol. Y sgôr yn dod i'r eilydd Tian Sparrow. Tian Sparrow, mae'n crwt yn ifanc sy'n waren dda. Mae'n credu mae lot o bobl yn meddwl bod dyfodol dislar yn mynd i fod gyda'r crwt ma. A gret i weld yn cael cyfle. A hefyd, cymeryd y cyfle. Ie, 4-15 oed ydi o. Di sgorio mewn rygbi Gogledd Cymru. Wythnos yn ôl i ail gaiso yn Super Rygbi Cymru. Ddim y bachgan mwyaf yn y byd. Bod wedi magu pwysau dyddiau coleg. Ond mae o'n chwaraewr tywyll llodrus o gry, o gyflym, ond yn chwaraewr deallus iawn yn edrych yn ardal y dacl. A fi'n credu o beth ni'n clywed fyd, mae fe'n chwaraewr sy'n gallu cael ei hyfforddi a mae'n cymeryd popeth mewn, mae'n moyn disgu, mae'n gweithio ar ei gemau yn amser unan, mae'n gwneud lot o analysis unan. Mae hwnna'n gret fel hyfforddwr i cael chwaraewr fanna sy'n am wneud bopeth i trio wneud e mor dda a sy'n bosib. Cychwyn perffaith i'r ail hanner i Llanymddyfri. Sgôr i ymestyn y fantais. Ebbw Vale 14. 14-22 ar y sgorfwrdd ar ôl y trosiad. Rhys. Yn cadw'r pêl yn fyw. Llanymddyfri. Eisiau parhau chwarae'n synhwyrol, dwi'n tybio. Digon o amser i fynd yn yr ail hanner mae Ebbw. Drwy ma'n banicio eto. I'r lawr y cae. Yn cael ei thurio Rhys. Codi ben. Dwi'n siŵr bod Rhys hefyd wedi elwa cael ei orffwys yn erbyn rygbi Gogledd Cymru. Llanymddyfri wedi gallu cylchdroi y garfan. Take him back in! Take him back! Signo'r dyn i fewn cyn rhoi'r bas. Llanymddyfri'n cadw'r bel yn fyw, ddim yn anelu at yr ystlys. Ebbw, yr un peth. Ebbw'n colli cyfeiriad. Maen nhw mewn meddiant. Cyfle fan hyn i Ebbw Vale. Sori Glynebwy. Mae dal cyfle mae'n sy'n sethu. Porthwyn efo dyn i lawr wedi anafu, felly 14 yn erbyn 14 ydi ar y tro. Harris, defnyddio'r blaenwyr, yn cario gry mar. Ail reng yn tasgu allan tuag at Sean Parry. Nôl eto tuag at Curtis Gregory. Ac chi mae'r dyfanwr i fewn amball un yn colli ymynad, amball i ddwrn o bosib yn cael ei daflu hefyd. Mae'r capdan Ebbw yn ei chanol hi. Evan Lloyd yn cyrraedd yn hwyr hefyd. 13, captain! Mae Ethan Phillips wedi gythruddo, mae wedi colli limping go iawn. Symud ddim os di Ethan Phillips yn mynd i fod mewn traffaeth ei hun yn fan hyn. Ethan Phillips di captan heddiw. O'r Franchi. Y bachwr fod ar y goll, lle bod i anafu. Joe Franchi hynny yw. Take it players. Nes gen i weld hwnna eto, Dom Franchi ni chanol un tio. Pwyllo i chwaraewyr. Credu bod Evan Lloyd wedi cynhyrfu hyn. Walle credu bod sgidiau Corey Baldwin wedi gwneud cyswch gyda'i wynebau. Mae Evan Lloyd ar ochr y cae yma. Mae'n chi'n gweld mae di agor ochr i ben yn gweidi. Okay. Captain and 13. Captain and 13.
Number 13. Okay, get number 13 over, please. Your number 13 is clearly stood on the head of number 15, pink. It's a red card. Wedi sefyll yn fwriadol ar ben Evan Lloyd. Corey Baldwin yn siomedig. Was it infield the play or outside? Bydd e'n diddorol gweld hwnna, wedi gweld beth mae'n edrych fel. Yeah. Got time off. Ni ddeud rhywbeth gyda pasio. O'n nhw yn cyd-chwaraewyr gyda'r dreigiau tua 2 blynedd yn ôl. Ie, cywir. A dawon nhw'r dreigiau tua'r un pryd hefyd oedd yn... Let's take this time to have a chat with players. They're going to nabod I gilydd. Thank you. Oedd yn fwriadol. Craig Evans ar ochr agosa yma wedi weld. Mae yn taflu esgyd allan ydy o'n stamp ma'n ei ddal o. Ydy o'n trio tynnu droed. Mae bron iawn yn gwybod mae'n neud hanner ffordd drwad ac trio stopio hyn am yr ei hwyr. Ond yn ffodus mae wedi neud yna, Oedi wedi cyffwrdd I ben yn bwriadol Odi. Odi Evan Lloyd yn dalai drodau Odi. Ond, y reole, mae hwnna'n chwarae frwnt rili, ond dyw hwnna ddim fel Corey Baldwin. Dyw ddim y fath na chreuwr. Ddau yn ffrio Evan Lloyd. Bendant wedi anafu. Ac fawr ddim bod y dyfarnwr yn gallu gwneud enwedig pan mae rhywun mor bwriadol Craig Evans yn y fan a'r lle di god yn union beth sydd digwydd. Na, penderfynu cywir na dwi. Sym neb yn mynd I conan am hwnna, ond geif Corey ban am hwnna nawr, geif gwahardd o cam, cwbl o wsnothau. Ond I rywun eitha Euros Evans, ond ni'n siŵr lle mae'n ista, o faint o gandryll sy'n mynd I fod efo Corey Baldwin yn cyd-destun y gêm. Ti'n rheoli'r gêm ar y sgorfwr, mae Ebbw lawr 14 a mwyaf sydyn, mae dy dîm di efo lein amddiffynol 5 metr I ffwrdd a ti lawr 14 am weddill y gêm. Mae hwn y gyflad ydi I gyda Ebbw, mae'n bron yn taflu ti ffwrdd efo'r un moment o wallgofrwydd yna. Ie, Listen to my AR, please. Ti di wneud yn weddol symud yma nawr. Dwi'n meddwl fan na Mae bydd Eiros yn cynharfu gyda hwnna, ond mae lan y chreuwyr arall nawr. Mae pethau fel a'n digwydd, dyw e ddim fath na chreuwr. Con i'n dod, dyna'r cyfle, mae pawb yn y mewn y Glynebwy nawr, dyle hwn fod yn gais. Ebbw ati arf perygla. Mae'n safal ar ben y fanna. Oes na gais, rywsyn ei gilydd. Mae o wedi cyrraedd. Mae'n siŵr iawn pwy di'r crys dan y pentwr. Ac o bosib yr eilydd o fachwr Charlie Manship. Ydy'r sgoriwr ar ei gêm gynta, ar ei debut yn sgorio cais. Ac Ebbw nôl o fewn triphwynt hefo'r tosiad I ddod. A pa mor sydyn ynddo, mae gêm y rygbi gallu newid. Gwylwch Jack Pope mae'n ein cael gafel yn Griff Evans. Sa'n credu bod hwnna yn y reole, ond mae'n dangos pwy fath o gêm sy'n gyda ni ar y dwylo. Mae pawb mor wedi cynharfu ar ôl y digwyddiad diwethaf. Fi'n credu welwn ni lot o bethau fel yna mewn mlaen nawr. Be di'r gair? Old school. Ie, old school and a bit of fire. Bach o tan. Mae dan yn y gêm. Ac Ebbw nôl o fewn pwynt. Nath ni addo do yn eich dydd. Bo hon am fod yn un werth I wylio. A fyddwn ni'n gallu tynnu llgada oddi ar hon am yr hanner awr ola efo'r tarian her yn y fantol. Llanymddyfri'n trio I chipio hi'n ôl. Teg fancer eglwys, ond Ebbw ddim am adael I fynd yn rhy rhwydd. Wedi tharo mlaen. Eto mae Ebbw dal I lawr 14 am y tro. Ian Morris sydd ar y cae. Dyna fo Euros Evans. Pa negeseuon fydd o'n dod? Sut ni'n dio yn y mater? Mae'n eitha
cwl a distaw fel rheol, dydy ddim yn dweud gormod, ond sef fysa fo'n sefyllfa fel hyn? Na, fi'n credu, twyd, mae wedi bod a wedi cael lot o tîmau yn y sefyllfa hyn o blaen. Ond beth bydde'r neges yn credu, wneud siŵr bod Llanymddyfri'n cadw'r pêl, wneud siŵr bod nhw ddim yn gwastraffus gyda'r pêl, ond hefyd, wneud yn siŵr nawr bod pawb yn wneud lan am yr un dyn sydd ddim na, a jyst gweithio tyma bach mwy caled rown y corner, tyma bach mwy caled yn ysgol Messi Smidol, a hefyd, jyst wneud yn siŵr bod nhw jyst mynd amdani, achos yn byd i golli. Beth sy'n anodd i Llanymddyfri yn tybio, maen nhw'n colli olwr rwan i arf ymosodol gorau nhw i bod pwrpas chwarae'n llydan, chwarae'n gyflym. Ydyn am ddylanwadu'r arddull y chwarae bod nhw'n trio cadw un bach fwy clos. Hughes yn trio dergan y gwagle na rhwng yr cefnwr a'r amddiffyn flaen. Use it! Dorian Jones. Barod i roed hwnna lawr y cae yn chwarae rygbi synhwyrol. Adeiladu'r tiriogaeth. Ond gadwch ni edrych ar Super Rygbi Cymru ar dabl fel mae'n sefyll ar hyn o bryd. Os ydy'r canod yma yn sefyll ac yn gorffan fel hyn, Llanymddyfri yn parhau ar frig y tabl, ond yn ymestyn y mantais i 24. Wrth gwrs, Ebbw efo'r gêm na mewn llaw yn colli tir. Ond yn rhoi cyfla i'r gweddill tu ôl i ddal i fyny ag Ebbw. Gwych tymor hir, o'n blaen ni, lot i gallu ag am newid rhwng rwan. A'r gema ail gyfla Cori Baldwin. Over 15. Yn o'n siomedig. Fydd o yn colli amball i gêm, dwi'n siŵr, ond yn rhan bwysig o garfan Llanymddyfri fel mae'r tymor yn datblygu dal i fod. Warren. I lyddion ymlaen i Llanymddyfri. Jamie Hughes o fanna 17 ar ei gefno. Dac yn ddwy mewn, yn dod â Jordan Evans i'r tir. Llanymddyfri wedi colli llif ni chwarae momentum Mae yna ddynion allan yn Llyndan. Tîn Sparrow y blaen esgellwr ar yr asgell chwith yma. Lled ar y bel. Warren. Y bas di cyrraedd. Sparrow yn torri nôl tu fewn, yn tynnu dau amddiffynwr teg ato. Rhys yna mewn pryd. Dyna welliant gan Llanymddyfri. Parhau i fynd o'r chwith i'r dde ma nhw. Ebbw wedi arafu'r meddiant rhyw dwtch. Hughes, y gic na cael ei tharo mlaen nôl i fyny i ddwylo mewn y maswr. A Rodri Jones oedd o. Mae hwnna'n ddiddorol. Mae werth gweld hwnna. Ie, mae'r... Yr adlaniad ti fel. Ie, mae'r dyfarnwr i gael charge down, ond dyw e ddim yn mynd at y bel, mae jyst yn dod i braich y mas. Dyw hwnna ddim yn charge down. Mae rhaid i mynd at y bel i charge fel awr. Mae hwnna... Mae hwnna'n knock-on i fi. Ydy o hynny fod y mor agos. Odi, ond mae rhaid ti wneud... Mae doi peth, nag ys e. Ti'n neud troi trial dal y pêl, neu ti'n neud troi trial cyffwrdd ar y pêl phan mae'r cic yn cael ei cymeryd. A jyst braich allan hwnna. Ie, jyst braich allan hwnna. Mae hwnna fel handball yn Bill Road, yna dwi. Ei, pais tawd hynny'r os ystwytha. Ac yn mynd i fynd Gwlad Belg. K3? Mae fe'n union rhywun peth, yna dwi. Jason Strange, ei dîm yn ôl i fyny'r 15, pwynt ar ei hôl hi. Ond gall rhywun ddeud, i dîm o sydd efo'r fantais rwan. Dydd, y prop Pentyn, Gabe Hawley. I dod i ben, Berian Watkins ymlaen. A mae di brofiad o i angori'r sgrym na'n yn bwysig rwan. Bydd yn brwydr da, Morgan Basanco a Berian Watkins. Doi dyn profiadol dros ben. Basanco wedi wario i Ponti phan maen nhw ar yr uwch gangrair yn y gêm semi-proffesiynol. Crouch. Wedi ymuno. Ac Ebbw tymor yma, Basanco. Set. Sgrym yna'n dal i dir, Ebbw yn trio gwasgu. Ond Llanymddyfri yn allan eill y frwydr yna. Conca. Neud o dda, Franchi dros y lledfantais Ebbw. Hold 6. Edrych i ennill tir. Tommy Lewis. Ond Dewi Llodrys o dredeg yn gweld y tir yma o. Honna cael ei sgipo i fyny gan y blaen esgellwr Sean Parry. Parry.
O'r agor i gam, 2 yn erbyn 1, mae'n mynd i hun. Ond bas tu fewn, y tir yn agor i fyny. O, 1 bas arall yn y tir gan Jack Pope. Sa Ebbw dros y lein, ond dynion diri i'r dde. Yn sgrechian am y bel ma. Mae Kit Dreslaws yno. Dorian Jones yn disgwyl o bel, dwi'n siŵr bod yn gwybod bod y gig cymlaen. Wych! Hwna'n arbennig. Arbennig, fi'n credu taw Chris Long neu Jordan Evans oedd hwnna gyda Adam Warren yn helpu nhw. A ni'n siŵr oedd o ddifri o Lee Rees am gwneud y gic yna'n sydyn, ond mi oedd allu gadu. Yn abod li bydde fe wedi gwneud e. A di sgorio 99 metr. Dyma ni, Sean Parry. Mae'n wych na dweud Sean Parry. Bydde fe'n bleser wareg ar y crwtyn. Mae'n gwneud popeth, war y teg i fe. Bas tu fewn. Ond Rees, digon cyfle i mi gael yn ôl i achub y dydd. Where the rest of you are? Adam Warren yn dangos i brofiad wych. Mae yna dros y bel yn gynna, dwylo ar y pêl, tynnu, ac wneud siŵr bod yn dangos llun positif i'r dyfarnwr, a cic cosp gwych. Ddyn calad. Adam Warren, dydi. Yn chwaraewr tu hwnt y proffesiynol neu ddyddiau fo dreigia. Ella'n anffodus oedd i yrfa fo dreigia ddim di ymestyn ymhellach. Unwaith eto, yr undeb ar y pryd, oedd ddim arian i gael, oedd ddim yr anbarn yn gwybod beth o'n moyn neud gyda'r budget. Yr undeb nawr, rili. Beth di newid, ond dyna ni. Ond unbeth i yn wybod, mae'r gêm yma yng Glynebwy yn gallu mynd i un ffordd neu'r llall. Ebbw i holi o bwynt. Mae'n trio adennill y fantais. Bas tu ôl y gem Bawden yn y swnir o bod cyfle mael gais. Mae'n dal yn fyw. Franchi yn pwmpio ar y coes yna. Mae'n mor llydan ag ydi o'n dal. Gwrthrycio. Os ag ei gos mae'n ddod y chwarae naw. Llaw y dyfarnwr allan. Mae Bas yn lac. Yn wallus. Y captan Phillips yn codi i ben. Yn barod i setio eto, newid cyfeiriad, llwyth o grysa porffor ar ei traed. Dorian Jones, mae'r gêm o'n dechrau agor fyny. O blaid Ebbw os rhywbeth. Ydyn nhw'n gallu hoelio'r dyn o fantais na. Y bas eto, un arall, cryfder, y sgôr. Y sgôr wedi dod i Dom Franchi. Franchi'n dangos i cryfder fyna. Cais gwych i Glynebwy. War y teg, mae'n trwydd y cymalau. Dangos lot o ddfedrwydd a hefyd lot o pasio gwych a neb yn dangos unrhyw fath o teimla fod nhw mas o'r lle yn pasio'r bel, oedd e'n wych. Gwaith arbennig gan yr olwyr yn creu y lle. Bawden yn jyglo yn ei cadw i fyw, a fel mae adlamiad pêl rygbi'n gallu mynd i rwla. Ac yn y pen draw, mae'n cyrraedd dwylo Dom Franchi. Oddi ar ei ben ôl a'i goes. Mae'n neud yn wych i dal hwnna oes. War y teg. Mae'n sticio i lawr i'wsyd, a mae mor isel i'r tir, dydi. Mor agos i'r lein, mae'n mynd i anodd i stopio. Gwych, war y teg. Glynebwy, yn holl heiddi'r cais na. Tosiad yn gywir. Yn wych gan Dorian Jones. Ebbw 28, Llanymddyfri 22. Y porthmin lawr 14 hefyd. I gemyd i fynd, sy'n mae'r teimladau ar y cyrio na, Lloyd. Yeah, Joe Franchi sy'n ymuno da fi, captain y clwb wrth gwrs. Joe, first and foremost, how much you wish you were out there with the boys? Yeah, I mean, being injured is always tough, but it's part of the process, isn't it? So just be glad now if the boys can see this last 20 minutes out and get the job done. Yeah, brilliant. And from you on the side, it's very animated over here in the dugout. The game's opened up now. What's the messages on the side? Probably just to keep ball, tighten up. You know, we gave away quite a lot of penalties in our first half and gave them easy entries into our 22 in our red zone. And then the other thing is, you know, Llandovery, you know, they've been the same for years and years. They only need one missed tackle and they come to life. So it's all about then slowing their ball down, getting back into system and not trying to sort of fly out the line and fix things yourself. Yeah, brilliant. Obviously the game's looking up now. Your brother just scored. How does that feel? Yeah, brilliant. Glad to get back in front on the scoreboard and fingers crossed there'll be a bit of space in our wide channel with our 13 having a red card now. Cheers, mate. Speedy recovery. Thank you, Joe.
Nath am deill o'n gwarchiadau frawd o chwaith o. Oes na gystadleuaeth rhwngthyn nhw i fod yn prif sgoriwr neu rhywbeth tebyg ar ddiwedd y symor. Score, boys. Ond dyna ni. Cystadleuaeth iach efo'n y teulu. Mae'n still yn siaro stafell gwely o rhywun yn gweithio fi. Bunk. Fel y ffilm na Step Brothers. Mae drum set mode yn y corner. Ti'n trafod y fwy di o'r un go iawn os? Going off then. Na. Oedd e'n brawd yn fi. Oedd e'n brawd gyda fi. Wild Max yn gyda fi. A di hi'n cysgu. Na, ni snor yn gormod o fan ni. Finn Thomas ymlaen i'r maes. Y bachwr. A dyma fydd yn heri i Llanymddyfrion. Yn amlwg, efo dyn y fantais, pac mor gry. Ac efo'r blaenoriaeth, mae Glynebwy mynd i dynhau rwan, mynd i gadw i dyn. Felly mae yna waith calad lain blaenwyr Llanymddyfri i dio ennill y bel na nôl. O, so mae'n rhaid nhw gweithio... Twad, mae eisiau nhw gweithio tyma bach mwy caled na pob un o chwaraewyr Glynebwy i cael cyfle. Mae mor galed yn mynd i colli chwaraewr o'r stafon ar rhywun fel Corey Baldwin. Ni wedi gweld, sy'n siŵr os ni wedi siarad ond ni wedi siarad lot am Adam Warren, ond oedd hwnna, oedd ar y môr am yr eilydd i frawd e. Felly, oedd eisiau rhywun i chwarae yn canol can, ni'n gweld Adam yn neina. Ond beth mae rhaid nhw'n wneud yw jyst wneud siŵr bod nhw'n wneud y pethau sylfaenol yn iawn i dechrau gyda, i roi unrhyw fath o cyfle nhw. Ond mae rhaid nhw cadw chwarae. Ac i wneud bod yr union un peth, mae rhaid nhw cadw chwarae. So mae eisiau yn ôl na'n y meddwl bod nhw'n ennill y gêm, eisiau cadw chwarae. Use it. Yn dal. Ebbw am wrth chwarae ar olwyr na. Yn gorau gweithio'n galad i Llanymddyfri fo'r dyn y fantais Phillips nôl i Franchi. Di ennill 50 metr mewn un symudiad oddi ar gefn y sgrym na. Wneud y dda ma Llanymddyfri i adfer y sefyllfa. Ond dyna'r fantais un dyn ymysg yr olwyr. Ac wrth ystyried pŵer pac Ebbw. Di'n anodd i Llanymddyfri wchon dyn o'r pac na ymysg yr engol. Conker ydi hwnna. Bas fer yn wych di amseru'n berffaith gan Adam Court. Franchi, Lloyd. Allan i'r blaen esgellw Jack Pope. Mae yna ddynion yn sbar yng nghanol caer. Rhytha fyny ma Lee Rhys i drio llyncu'r tir yn rhoi pwysau ar y bas. Rhys yn gweithio'n galad ar draws. Ond y gri syth lawr yr asgell ma. Thomas. Lloyd. Eto Ebbw yn dechrau mwynhau ei hunan. Llanymddyfri yn chael anodd i ymdopi. Y bas, Phillips. Mae am dy sgôr. Mae am dy bedwerydd. Y pwynt bonus i Ebbw. Ac y cramp, mae Ebbw yn ymestyn ei blaenoriaeth. A mae rhywun yn synhwyro bydd Ebbw yn symud i frig Super Rygbi Cymru. Pas gwych yn dy lan. Y pas ola arbennig. Dwi'n passing gan Dorian Jones. Bach o look hefyd, o'n i ddim wedi sylwi hwnna. Ond pas gwych i gweld y gwagle. Dwi'n ei pel tu ôl y dyn gwych. Lot o profi am hwnna. Dwi'n Dorian Jones, sythu, bang. Pas gwych yn creu y cais. Ie, tap tackle a bron yn effeithio. Y cyflymder, y cryfder, y maint. Y pwynt bonus na. A fel dyn ni'n eisoes yn gwybod, mae Ebbw wedi cael y cychwyn perffaith i'r tymor. 18 pwynt allan o 18 pwynt. Mae nhw ar y ffordd o bosib i chweffwynt arall. Be sy'n mynd i stopio nhw? 11 di'r bwlch. Parhau i fod yn 11, 4 pwynt arall mae Ebbw angen i selio ail bwynt bonus. 3 chais sy'n gan Llanymddyfri. Mae rhaid i Llanymddyfri na trial ceisio cael y pwynt bonus am y pedwerydd cais. Mae'n mynd i fod yn cwarter awr anodd dros ben, ond mae popeth i wario am. Llanymddyfri yn ennill y bel.
Felly gadarnhau chi 15 pwynt neu mwy ydy'r targed i Ebbw i gael y pwynt bonus ychwanegol na. Watkins. Felly Llanymddyfri ddim am roi ffidil yn y to, di'n nabod y cymeriad, di'n nabod y clwb. Maen nhw eisiau bod y gorau ac wedi bod y gorau mynyddoedd. On advantage. Mynd hwnna yn colli gafal. Ac Ebbw, i tharo lawr. No advantage. Sparrow eto. Dwi'n deud. Mae o fath y chwaraewr, bod y chwybod i mynd, sy'n gallu neud pethau ddigwydd. Ond y chwybod i mynd, sgrym fydd hi, nos ag at y 2 ar 20. Let's go. Yn cael ei cholli gan Joe Powell yn anffodus. Ond unwaith eto, mae rhaid nhw cadw chwarae. Sy'n eisiau eistedd ôl i'r ddoi tîm yn un. Mae popeth i ware amdano fel wedys ti gynne. Glynebwy i cael y 15 pwynt, i cael y pwynt bonus ychwanegol. A hefyd i Llanymddyfri i cael y pwynt bonus am y pedwerydd cais. Mae eisiau nhw'n gwneud yn siŵr na jyst cadw ware, y ddoi tîm i cael rhywbeth ychwanegol mas o'r gemyn i gymharu beth sydd gyda nhw mor belled. Mae'n gynnar ar y tymor, dwi'n siŵr Llanymddyfri eisiau atal Ebbw gael y 6 pwynt law na. Mae cael y pwynt ychwanegol yn Llanymddyfri, siŵr o fod i gyfri lot fel mae'r tabl yn datblygu efo'r gemael gyfla, pwysig chwarae gartra bob ddim, mae bob pwynt yn cyfri dydi. Cant a cant, yn bob gangrair, mae bob pwynt yn cyfri, achos nawr ag yn y man, mae'r pwynt yna'n dod, neu ddim yn dod, achos rhywbeth sydd wedi digwydd yn gêm sydd mas o gymeriad, neu fel ni'n gweld heddi na'r Corey Baldwin yn neud pethau rhywbeth mas o cymeriad, a mae wedi costi'r tîm mor belled. Wrth gwrs, wrth ni weld y tabl yma, Mark yn Glynebwy dal gêm mewn llaw dros Llanymddyfri. Ac Evan Lloyd eri anaf, bach i'w gwylod i folo, top i goes, lle bynnag ma, rhywun yn disgrifio'r anaf. A Cyti Glis, wedi wneud yn o lew do. Lle angen rhyw bwyth yma na. Ond un peth sydd rhaid nes i sylwi ar ddechrau'r dydd, a dyn ni'n mynd i drafod o ran Llanymddyfri. Mae wedi bod yn sgorio yn rhydd iawn yn ystod i gema nhw. Wedi sgorio 138 o bwyntiau, ond wedi ildio 117. Un peth illa sydd wedi bod y wallus yn tîm yr ymwelwyr ydy'r amddiffyn tymor yma. Sa'n siŵr pwy sy'n edrych ar ôl yna, walle dawn nicad dwi. So walle mae eisiau fe dynnu socs i land yma fa. Ond hwnna jyst yn dangos na dwi. I raddau, mae Llanymddyfri yn wych gyda'r pel. A i fod yn deg am y tymorau diwetha, maen nhw wedi bod yn dda ebddo fe hefyd. Ond unwaith eto, mae lot o newid wedi bod, lot o cyfleoedd i chwaraewyr ifanc. A na'r poen nawr ac yn y man, mae rhaid mynd trwyddo i wneud siŵr bod y boi sydd yn cael cyfle. Ac eich bod dangos yr athroniaeth o fewn y clybiau neu'r gefnogaeth dim sy'n mae rhywun yn ei ddiffinio fo gan y rhanbartha. Ond mae 71 chwaraewr, dim byd gwahanol, 71 cyfla wedi bod i chwaraewr ifanc yn hym Llanymddyfri hyd yma tymor hwn. Felly mae ar gyfer talu, mae yna 6 chwaraewr academi wedi bod yn ngharfan bob gêm i gymharu ac Ebbw sy'n fod yn tîm fwy sefydlog y chwaraewyr profiadol. Un chwaraewr o Academi Dreigia, Owain Concord i gwybod i hwnnw heddiw yma, sy'n bod yn chwarae felly 2 glwb mewn sefyllfa wahanol sy'n adeg i ddweud. Falle, neu hefyd, meddylfryd wahanol. Sy'n ni'n gwybod os mae Dreigia yn rhoi y cymorth na i Glynebwy, achos dyw i garfa nhw ddim mor fawr yn ni. Sa'n siŵr beth yw maint Academi Dreigia i gymaru ar Scarlett. Sa'n gwybod y cynnwys na, ond beth ni yn gwybod yw mae Glynebwy wedi creu carfan cryf dros y 3-4 blynedd diwetha wrth cael chwaraewyr ifanc o'r ardaloedd yn agos i Glynebwy. Ond hefyd, mae Llanymddyfri'n rhoi cyfleoedd i'r chwaraewyr ifanc o'r Scarlett. Ie, ac o bosib. Bydd y Scarlett ddiwedd tymor yn elwa hynny. A pwy a wyr, eich fydd Llanymddyfri fo carfan cryfach wedyn ar ddiwedd tymor hwn yn elwa o roi'r cyfleon yna'n gynnar yn y tymor. Ond fe mae'n sefyll, Glynebwy sy'n ar y blaen o 33 i 22 o fewn y 10 munud ola. Ond fel ti'n gweud, Manaws, walle welwn ni ddim y cyfleoedd yn dod yn yr ambarthau tymor hyn. Walle welwn ni ddim blwyddyn nesaf, a walle mewn amser bydd ni'n gweld y chwaraewyr yn y ware i'r ambarthau. Blwyddyn ni lle, y gig gosb yn y sgrym, y gig brofoclyd drwad, yn cael ei sgipo i fyny.
Felly nôl at y drosed. A mae rhywun yn synhwyro, dwi'n cofio dod yma'n gyson nôl yn 2015-16 pan enillodd Ebbw y gyngrair. Mae rhywun yn teimlo bod y sylfaeni cadarn yma doedi ar gyfer tymor hwn i weld nhw'n ella yn cyrraedd frig y gyngrair eto. I cyrraedd rownd derfynol llynad, a wedi disgyn un cam yn fer. Ac yn ôl ar y cae mae'r bachwr Ian Morris. I sgorio un heddiw. 5 am y tymor. At y sgarmes yn mynd o Morris am y cynffon. A mae'r chwipan i mynd, y tafliad ddim yn syth ac yn gystadleuol. Camgymeriad prin ymysg pac. Captain option. Y pac porffor. Line out cold. Lewis Young ar y cae. So better gap, lads. Ebbw, step off. Ar y tu blaen. Felly'n gorfodi. Bod rhaid y tafliad fod yn syth. Llanymddyfri ddechrau Simsan. Yn ei tafliad nhw, ond mwyn ennill y bel ar y tu blaen. Ebbw yn gwiro hwn teg at yr ystlys ac yn wych. Ebbw yn ei job da am ddiffyn hwnna. Llanymddyfri, mae eisiau nhw'n gwneud yn well. Mae eisiau'r proses fod lot yn well. Lot rhy rydd yn y blaen. Os ni'n gweld, maen nhw'n tynnu'r sgarmes ymwydol. A dyna'r peryg i daflu yn y tu blaen, oherwydd mae'r ystlys yn dod yn amddiffynwr ychwanegol. Ond o rywun yn teimlo, dod yr amseriad yn naid dim yn iawn, dod y tafliad yna'n sicr. Dod pobol y pac na ddim ar yr un dydalen i ddweud y lleia. Na, fi cytuno. Mae'r ddoi sy'n codi gorfod fod lot fwy tyn fyna. Ni'n gwybod beth sy'n dod yn hyn. Ebbw yn cael gwahoddiad arall i ymosod. Troma, mae'r tafliad yn syth. Morris, amser cais. Efo'r bel dan i gesail. Morris yn weldio ymlaen am adrosod. Cais arall i'r bachwr. Ei ail am y gêm. Ei chweched am y tymor. A Glynebwy wedi ymestyn y fantais i 16, a felly'r ail bwynt bonus fel mae sefyll wedi i'w selio. Ond unwaith eto, mae'r wych hanner fyned i fynd. Mae eisiau ddoi tîm na, jyst cadw chwarae. Popeth i chwarae amdano. Mae eisiau Ebbw Vale neu siw bod nhw'n cadw'r gap na o'r pwyntiau. A hefyd Llanymddyfri i cael y pwynt bonus am y pedwerydd cais. Ond fi'n credu bod pawb yn siomedig gyda fel o'n nhw di amddiffyn y llinell na yn camp Llanymddyfri. Morris, y sgoriwr, yn derbyn cymerdwyeth y dorfau gyda'r chwaraewydd. 5 cais y dydd i Glynebwy. 9 sgorio nhw'n fan hyn yn erbyn Caerdydd. Mae'r ymosod na yn effeithiol. 60 pwynt yn mynd Caerdydd, 34 yn mynd Pen y Bont, 36 yn erbyn Aberafan. Ac erbyn hyn, maen nhw fo 40 yn erbyn Llanymddyfri. Ond, trod, i fod yn deg i Glynebwy, maen nhw wedi dangos i pawb maen nhw'n gallu waren dyn, a hefyd gallu taflu'r bel yn bwyty. Trod, mae safon sgiliau nhw wedi gwella yn enfawr i gymaru ble o'n nhw tua 2 blynedd yn ôl. Yndi, chos maen nhw'n amlwg yn dîm sef mwy neu un tric yn ydyn. Maen nhw'n gallu amrywio'r chwarae sydd yn arwydd peryglus iawn i weddill y gyngrair. Oherwydd, os di'r triciau yn gweithio, mae'r pac na oedd yn opsiwn. A mae'n gred i weld, mae pawb yn disgwyl gyffyrddus ar y bil. A dwi'n hwnna, clod i'r chwaraewyr a'r hyfforddwyr fel maen nhw wedi bod yn ymarfer, neu pethau bach wrth eu hunain. Jyst yn gyfarydd y cyffwrdd y bil yn bob fath o tywydd. A rhaid i clod i Jason Strange yn y gwynt yna, achos pan ddoth o'n ôl, be oedd i ddod i ddeud 2-3 mlynedd yn ôl, oedd Ebbw ymysg gwaelodion y gyngrair ddod yna. Mae Jason Strange wedi ail-adeiladu'r clwb ar y cae mewn cwpl o demora. Mae'n un o'i job gwych o'r etig. Johnny lads. Mae'n trafod seren yn y gêm Ricky yn y man, felly gobeithio bod sydd wedi gwneud penderfyniad. Nodi o'i ben fan hyn. Ond Ebbw yn
barod i fentro, barod i chwilota am fwy o bwyntiau, y bylchiad gan yr eilydd o fewn o'r byffri. Digon o gyfleon a digon o niferoedd ar yr ochr chwith na. Byffri nôl ar ei draed, nôl tu fewn, defnyddio'r blaenwyr Alfred Bateman Lloyd. Ac ar yr ochr agos yma'n chwifau law ma Sean Parry. Mae yn dod yn ara bach y blaenwyr. Morris yn synhwyro os na hat-trick arall wythnos hon. Mae ddim yn fynd ar ben ei hun. Cyfle fan hyn. Jones, fficio pastio, troelli. Carwyn Sean dyfarnwr ar ei ben ôl yn trio osgoi'r bel. He's won it, lads. Llanymddyfri wedi dwy'n hi. Joe Powell yn neud y wirthiol. Fi'n credu... Ie, yn iawn, war y teg. Llanymddyfri wrth gwrs, un cais arall pa mor bell ma nhw o Llellgais Ebbw dal efo cyfla a dal eisiau chwarae amdan y pwynt bonws am sgorio 4. Llanymddyfri yn barod i glirio ei lein. A gobeithio Dicki'n sydyn iawn wan efo'r bel oddi ar y cae. Pwy di seren y gêm? I fi, canolwr Glynebwy, Ethan Phillips, rhif 30, mae wedi bod yn wych heno. Mae wedi gwneud job yn gwych i nhw fel capten am y nos, a hefyd y ffordd mae wedi dala ei hun, a fel benodd yr cais na, welon ni gynne. So, i fi seren y gêm, Ethan Phillips. Llong y fyrchiadau. Numbers, lads. I'r capten Ethan Phillips sy'n arwain i dîm. I fuddugoliaeth arall. A buddugoliaeth swmpus arall rhwng y ddau dîm. Gora yn y gyngrair ar ddechrau'r tymor yn yw. Y ddau dîm hyd yn hyn wrth gwrs cyn y gêm yma. Wedi'i pob un gêm. A record 100% rhywun am ddiflannu a record 100% Llanymddyfri fydd honna. A mae Glynebwy yn mynd eto. Llanymddyfri di wneud y dda. I holli'r ymosod ydi wneud llanast ohoni. A wedi i'w dwy'n hi. 90 eiliad i fynd. A sgrym i Llanymddyfri. O fewn i'w 20 i hunain. Mae dim yn brein ymysg yr olwyr. Mae'n anodd dychmygu bod nhw'n gallu gwneud lled ar y bel er mwyn fynd hyd y cae. Time's off. Ebbw efo anaf. Ond debyg yn dydi wrth edrych yn ôl ar rownd gynderfynol llynedd. Llanymddyfri ar y blaen ar y hanner. Dim ond o drwch blewyn y tymor yma o bwynt yn unig. Lle oedd y bwlch nôl yn y rownd gynderfynol rhyw 1 pwynt ar 15. Ond yr ail hanner Ebbw wedi cadw i'w safona wedi gwisgo Llanymddyfri lawr a wedi rhedeg i ffwrdd efo yn yr ail gyfnod. Set. Scrum yn mynd i'r tir. Chi'n rhaid ail sefydlu. Mae'n bod yn gen gyflawn o'r y cyfan gan Glynebwy. Ond i ba i allan bell gyfnod ar ddiwedd yr hanner cyntaf lle oedd gwalla amddiffynol. Esglistod yn ei hymddygiad ar y dega. Lwcus yn ôl. Ricky Guest. I beidio derbyn cardyn melyn ynghynt. Disgyblaeth. Oedd yn wallus, ond disgyblaeth Llanymddyfri. Sydd wedi costio nhw'r gêm. Cardyn goch, Corey Baldwin. Efo rhyw hanner awr i fynd yn yr ail hanner. Yn galluogi Ebbw cael dyn o fantais am weddill y gêm. Mae'r ceisia yn llifo. Dorian Jones. Ddim am roi'r gêm yma i ben eto. Maen nhw eisiau un sgôr arall. A mae'r eilydd y fachwr yn ôl ar y cae am yr ail dro. Charlie Manship. Eisoes wedi sgorio un. Dwi'n rhagdybio, fe na gyflo iddo fynd am ei ail. Mae'r
olwyr yn barod I dasgu fewn, ond yn castadlu'n wych ar y tu blaen. Mae Llanymddyfri'n gwybod ella bod nhw'n gadael I bel ddod i'r tir, bod yna fawr obaith I atal ysgarmes symudol. Felly lled ar y bel, cyfle I redeg. Jack Davies, Prindri fo. Efo fawr o le o'i flaen o. Ebbw nôl, yn ei safleoedd amddiffynol. Y bel yn ei taro'r tir yn cael ei dwyn, a wedyn cael ei cholli ar y llawr gan Dan Byffri. A ni'n siŵr dyna ni'r diwedd y gêm. Ie, mae'r chwiban wedi mynd. Glynebwy sydd yn symud I frig tabl Super Rygbi Cymru efo ail hanner dinistriol. Yn selio'r pwynt bonus am ceisiau wedi sgorio, a hefyd pwynt bonus am ennill o 15 a mwy. A'r gêm yn troi ar penderfyniad roi cardyn coch I Corey Baldwin efo hanner awr I fynd. Ac ar ôl hynny, 4 cais yn deillio ac Ebbw yn parhau fo'i record 100% am y tymor, a hefyd yn cadw I gafal ar y tarian her am y 10fed tro yn olynol. Y sgôr terfon yma yn Stadiwm CiNER Glass, Glynebwy 40, Llanymddyfri 22. Waw, gêm diddorol iawn fyna, gwych i'r niwtral a'i chefnogwr Glynebwy, ond hynod o rwystredig os ych chi'n rhan o dîm Llanymddyfri. A dyma sut mae'r tabl yn edrych hyd yma. Glynebwy ar ben y tabl gyda un gêm I chwarae hefyd. Mae nhw wedi cael dechreuad anhygoel i'r tymor yma. Chwarae teg iddyn nhw Llanymddyfri lawr yn ail. Gawn ni weld be sydd I ddod yn y S4C. Reit rownd 5 wrth gwrs I newydd gweld Glynebwy yn meiddi Llanymddyfri 40 pwynt I 22. Ar dydd Sadwrn yn rownd 5, mae Aberafon yn mynd lawr i'r prif ddinas I clasio yn erbyn Caerdydd. Cwins Caerfyrddin sy'n gwahodd Casnewydd I Casnewydd trio cael ei buddigoliad gyntaf o'r tymor. Pontypool yn erbyn Pen y Bont wedyn, ac wrth gwrs Abertawe yn teithio lan I RGC. Llwyth mwy o rygbi I chi hefyd. Clwb rygbi wrth gwrs uchafbwyntiau ar dydd Llun. Mae hwnna ar YouTube I chi. Mae clwb rygbi uchafbwyntiau nos Fawrth ar S4C am 10 o'r gloch. Ac wrth gwrs, mi fyddwn ni'n gweld Llanymddyfri unwaith eto yn erbyn Pen y Bont nos Iau wythnos nesaf. Reit, fi'n meddwl mae Ricky yng nghwmni Seren y Gêm, Ethan Phillips. Diolch Lloyd, dwi'n cael ymuno gan Ethan Phillips. Ethan, excellent tonight again, fair play to you. You were excellent in the semi up your last year, scored a very similar try when you ran through last year. What does it feel like to play on this stage and in front of the crowd as you have tonight? And what does it feel like to beat Llandovery in the form that they're in? Obviously, well, this is why we play in games like this. Top the table class, really. Yeah, this is why we play. It's a great crowd, great occasion, and yeah, great. Well done, well deserved. Well done, Ethan. All the best for the season. Jess, we meet again. Yeah. Excellent tonight. Really, really took your chances when that red card took place. How do you think that affected the game, Jess? Yeah, it was definitely a big moment. I thought Llandovery were really good in the first half. They had good speed of ball. I thought our physicality was off a bit, but full credit to the 23 players. Our accuracy second half and the intensity was much better. So, yeah, really pleased with the 6 points, but full credit to Llandovery. I thought up until that red card, they were really good tonight. You can see what it means to the crowd, Jess. What's the reception going to be like when you get back in the club, seeing all those smiles meeting you as you walk through the door? Yeah, no, the club's in a good place. You know, it's connected. It's really fortunate at the moment. The players do a lot of work, and everyone's benefiting the community. But yeah, it's always about the players, and they've done a good job tonight. You've started. Well, it's been like dreams are made of. 24 points from 24. You must be pleased as a coach, and there's always work-ons. But how would you maintain that standard? Yeah, we just got to keep staying in the present moment and you know, reinforcing what we're doing well. But there was lots tonight we can improve. But yeah, it's been a great start. But we know it's 22. Get in there, Jess. Hurry up. Nôl I ti, Lloyd. Na ti, na un ffordd o wneud Erici. Right Josh, gêm anhygoel fyna. Yr ail hanner eventful I ddweud y lleia. Llandovery,
dechreuad gwych, cais yn syth 22-14 wedyn, ond un moment of madness gan Corey Baldwin yn newid y gêm. Ie, yeah, ddim yn... So'n credu oedd eisiau gwneud beth oedd e wedi wneud, ond bydd yn edrych nôl nawr a penderfyniad bydd eisiau gwneud rhywbeth gwahanol yn lle fe. Siwr o fod bydd yn teimlo bach yn rhwystredig nawr, a oedd hwnna wedi newid y gêm i'r ddau tîm, a oedd Ebbw Vale wedi tyfu mewn i'r gêm wedyn a just tynnu ffwrdd o Llanymddyfri a pan oedd hwnna wedi digwydd wedi gwybod bod backs against the wall wedyn i Llandovery a sut oedden nhw'n mynd i datblygu y sefyllfa a oedd yn y bach yn anodd wedyn. Ie, wrth gwrs 4 cais di ateb ar ôl i Corey cael ei anfon bant. Ti'n meddwl o ran safleoedd, mae outside centre yn rhywun really bwysig i golli? Ie, enwedig yn gyda pan ti'n amddiffyn o set piece. Mae'n anodd enwedig, mae lot o pwysau ar y rhif 13 na enwedig, ond pan ti'n colli un arall, ti'n mynd lawr i 14 mae'n gwneud lot mwy anodd i'r tîm. Ond dydyn nhw rhoi'n gyda bach o profiad mewn i'r gêm, gyda Adam Warren, ond just oedd gormod dyn nhw'n wneud wedyn. Ie, diolch Josh. Reit, mae mwy o gwmni da Ricky. Pwy sydd dati, bwy? Diolch Lloyd, dwi'n cael ymuno gan Iros Evans a Lee Rhys. Iros, o'ch chi'n ennill 22.14 pham yn anffodus nath digwyddiad gyda Corey digwydd yn troi mewn i Gadair Coch. Faint o pwynt troiedig oedd hwnna i'r gêm, Iros? Ie, newid oedd y gêm yn anffodus, wnaethon ni ddim ymateb dda ar ôl y Gadair Coch. A wnaethon ni cochi'r siarp ni a bach o rheolaeth ar y gêm, ond pob clod i nhw, wnaethon ni cael rhyw bil yn dda a gwython ni gyda'r ffordd. Os unrhyw fath o cwestiwn ti'n gofyn am yr penderfyniad na, Iros, neu ti'n cytuno o'r un cywir? A beth ni'n disgwyl ar y fideo, oedd cynnig penderfyniad un cywir, ni bach yn siomedig, oedd ymateb bach boes Glynebwy, bach over the top, really, ond siomedig i wachyd gyda nhw ddim cadr am ymateb o'r nid nhw hefyd. Diolch, Iros. Lee, fel chwaraewr, mae hwnna'n galed i cymeryd rech. Chi'n gweithio mor caled, wsnoth i wsnoth, wedi cael dechreuad gwych. Fel y captain, fel i ti'n mynd i siarad y boes, a trio cael y caden yn ôl na, sy'n gwybod beth sy'n gyda ti yn y stafell newid, ond fel i chi'n cael y hyden yn ôl? Mae blwyddyn hir iawn, so mae'n eitha gynnar yn y blwyddyn, so fi'n credu am bod i cyn y Cerdyn Coch yn ei chwarae rygbi dda, so fi'n credu mae jyst blwyddyn hir, so jyst bwynt yn ôl wrth nesaf. Fi'n credu bod pawb yn cytuno ar pwynt na, Lee. Mae fe'n blwyddyn hir, pob lwc, a welwn i chi to. Diolch, boes. Reit, dyn arbennig iawn yn ymuno da fi fan hyn. Owen Conker. Owen, reit, yn gyntaf oll, ti'n chwarae mewn safle. Wel, dylsych ti joio chwarae yn safle ti yn Ebbw Vale oherwydd nhw'n defnyddio'r blaenau nhw yn sicr. Oedd hwnna'n gêm really cyrfforol fyna. Sut nes ti ffeindio fe? Hanner cyntaf, really tough i fod yn honest. Pob clod i Llandovery, yn y gryf iawn yn hanner cyntaf, ond chwarae wythwr pan mae'r pac yn mynd ymlaen, mae'n lyflu i fod yn honest. Gwych, a ti'n joio chwarae nawr, fi'n tybio, oherwydd o ti'n cael bach o anafiadau, ti bach yn sal llynedd, felly pa mor bwysig yw'r tymor yma i ti ddatblygu? Hynod o bwysig, just i cael, run o games, consistency hefyd, so honestly, mor bwysig i fi. A Josh, cwestiwn i ti, oes da ti unrhyw advice i reng o ifanc? Na, just bles gweld bod ti, o sut mae Ebbw Vale yn chwarae, bod ti'n edrych bod ti'n joio beth ti'n neud, a ti'n cael lot o pel yn dwylo ti, a ti'n neud lot o traffaith i'r Llanymddyfri heno. Beth ti'n joio beth mae Ebbw Vale wedi datblygu gêm nawr tymor ma, a sut mae wedi datblygu gêm nhw? Fi'n credu un o'r pethau, just bod ni mor agos ar y cae ac off y cae hefyd, ond i fod yn honest, gêm pŵer ni, heno roedd e'n awesome i fod yn honest. A Owen, wrth gwrs, ti'n chwaraewr ifanc sy'n y dreigiau, Academi'r dreigiau. Pa mor bwysig yw'r gyngrad yma, chwarae i Glynebwy yn S4C i ti ddatblygu fel chwaraewr? Hanod o bwysig. Just gallu profi occasions fel hyn hefyd, jyst i fod o flaen o'r teli a honestly, mae'n mor bwysig. Da iawn ti, bwy, llongyfrichiadau, joio heno. Diolch, mate, top man. Diolch, fawr. Diolch. Reit, wel,
lot yn mynd mlaen yn y hanner yna. Gadewch ni edrych felly ar reit o ceisiau Ebbw Vale, Glynebwy wrth gwrs. Dyma un Dom Franchi. Fan hyn, Josh, o'n i'n gweld nhw yn adeiladu'r pwysau. Wel, gorffeniad anhygoel, catch anhygoel fan hyn. A falle dyma esiampl o Ebbw Vale yn chwarae'r brand newydd hynna o rygbi. Ie, just, ti'n gweld nhw, maen nhw dadlaeth o bel mwy tymor ma. Ti'n gallu gweld nhw dadlaeth o mas o tackle. Ti'n gweld y ffaith bod nhw'n chwarae mor gym mor agored, a gyda'r ffaith bod nhw'n gallu chwarae gym dyn pan nhw'n mewn yn y ugain tîmoedd eraill. Ie, a Ricky, nes i gofyn ti cyn y gêm, efe dyma'r tymor i Glynebwy. Ar ôl be welys ti fyna, ti'n meddwl, ie, falle? Ie, twod, maen nhw'n gallu ware mwy na un ffordd nawr, a na beth oedd i arf nhw o blaen. Ond fi'n credu'r arf sydd gyda nhw nawr, maen nhw'n gallu ware'n dyn, ond mae sgiliau nhw yn wych ar y foment. Mae pawb yn cyffyrddus gyda'r bel, a hefyd, fel pobl fel Ethan Phillips, mae fe'n tyfu mewn i rôl na o captain, a hefyd mae'n tyfu mewn i rhywun sy'n gallu trin y bel a dod i pobl arall mewn i gwagle. Ie, a ti'n amlwg yn fan mawr o Ethan Phillips. Dyma cais fe o gynne. Ti'n amlwg yn fan mawr, oherwydd nes ti ddewis o cefnwr fel ser yn y gêm, ni ddim yn gweld yn aml iawn. Be ti'n meddwl o fe fel chwaraewr? Ti'n dweud mae'n tyfu, ond heno ma, be ti'n meddwl o perfformiad fe? Mae'n neud popeth yn cywir, na dwi. Mae'n dal ar pêl na. Mae hwnna'n tafliad gwych tu ôl y cefeng yn Dorian Jones cyn dechrau. Ond hefyd, i casglu'r bel na, mae'n dangos sgil a mynydd i wneud y peth cywir. Bydd y lot o chwaraewyr yn panig o myna a cwmpo'r bel. Ie, ac wrth gwrs, fi heb gofyn ti am y cardyn coch na. Fi'n tybio ti wedi cael getaway a lot o nhw back in the day. Ti'n meddwl oedd yn cardyn coch? O, mae fe'n cardyn coch drwy dydd. Ges i un la man un unwaith, a hwnna ddim bai fi fyd. Ond... Wrth gwrs oedd e ddim. Yeah, makes sense, yeah. Ond, yn ymffodus, mae Corey wedi cico allan, mae wedi dala fe yn y pen. Sa'n credu wrth yr ymateb gyda Corey yn ei wyneb bod wedi trial wneud e. Achos o'n nhw'n cyn cyd-chwaraewyr gyda dreigiau. Os ni'n edrych, a ti'n gweld fel mae Corey'n ymateb. Sa'n credu oedd wedi trial wneud e, ond oedd dwi'n cerdyn coch, odi. Ie, Josh, ni wedi cyffwrdd ar hwnna'n barod. Ti'n meddwl oedd yn gwybod oedd pen fe na, neu fe jyst yn cico mas mewn rwystredigaeth? Fi'n credu cicodd y mas wedyn edrychodd e. Ti'n gallu gweld na ar ymateb, ond yn ffodus mae wedi gwneud beth mae wedi gwneud a mae'n cardyn coch fel wedys y gyda. Ie, a Josh, ni'n gweld Llandovery wrth gwrs ar y sgrin yr un amser wythnos nesaf yn erbyn Pen y Bont. Mae Pen y Bont yn mynd yn dda eleni trydydd yn y tabl. Be ti'n gweld fyna? Ti'n meddwl mae'n cyfle gwych i Llandovery, wel, cywiro beth nhw wedi gwneud yn anghywir heno falle? Ie, bydd, a bydd nhw edrych ar y gêm ma. Dechrau nhw ar ail hanner y gwych. Mae rhaid nhw'n mynd mas na wythnos nesaf, neu'r un peth o'r dechrau gêm. Bydd y lan yn Llanymddyfri, bydd nhw yn trac gloi, bydd y gêm agored eto, bydd nhw eisiau chwarae fel maen nhw'n gallu. Ie, gwych, diolch yn fawr i chi'ch dau heno yma, top job fel arfer. Reit, i chi wylwyr, mae llwyth i ddod ar S4C. Gewn ni weld beth chi'n gallu disgwyl. Y brodyr crofft y raglen dogfen anhygoel am yr efeilliaid sy'n bocsio. Mae hwnna ar gael i ffrydio ar S4C. Clic BBC iPlayer a YouTube. Credwch chi fi, mae werth ei wylio. Ac wrth gwrs, wythnos siarad Gymraeg, wythnos yma. Felly amser gwych am iaith ar daith. Un o gymeriadau fwyaf yn rygbi Cymraeg, Alan Wyn Jones. Dawi Pildroed wedyn ar sgorio, dydd Sadwrn hanner awr wedi 12, Bow Street yn erbyn y Flint, a wedyn ralio, dydd Sul am canol dydd. Nôl i'r rygbi wedyn. Clwb rygbi nos y fori ar S4C, y dreigiau yn croesawu Caerdydd i Rodney Parade. Wedyn Clwb Rygbi Chafbwyntiau, mae hwnna ar gael dydd Llun ar YouTube ac ar nos Fawrth am 10 o'r gloch. Ac wrth gwrs, fel weles i, cyfle i Llanymddyfri cael buddigoliaeth arall yn erbyn Pen y Bont, ond mi fydd yn gêm wych fi'n siŵr. Reit, gêm gwych heno yma gyda cwmni gwych wrth gwrs. A fi'n dechrau meddwl, ydy unrhyw un yn mynd i cymryd y darian na o Glynebwy? Gewn ni weld, ond tan wythnos nesaf, gwelwn chi na.